Pica pica. Pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica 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 curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita, Pica pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita. Rita, esei ta ora ku bo a kita bo, bo a paga bo mic. Bo tin audio bon bon Rita, papia numa. Riba Odette i Dudley. Odette i Dudley nan ta e invitadonan di awenochi. I awenochi nos ta ban papia over di Cura Plus. Kiko tur Cura Plus tin pa hasi i kiko Cura Plus ta para p'e. Dus mi ta wardando. Mi ta wardando ku riba e invitadonan Odette ta drentando atrobe un biaha mas. Odette, bo ta tende mi? Odette, bonochi. Bonochi Rita. Rita mi ta scucha hopi malo, ta hopi onduidelijk pa mi comprende Rita su preguntanan. Mi ta tende a base pero mi no tin sigur di loke mi ta tende. E ta e sonido ta hopi leu, aparte cu mi tin speaker hopi haltu esakinan, e no ta duidelijk. Mi ta tende algu den background mas tambe. Mi ta tende algu mas den background, stoel kos ta kai i no ta duidelijk. Bon, mi ta un hoben di 33 aña. Mi ta mi ta un mucha ku ta traha den zorg. Anto nos ta bezig ku Cura Plus Support, einan mi ta un HIV consulent i mi ta tuma parti di Einan tambe nos ta maneha e grupo di Cura Plus Angola. Rita sorry mi no por skucha Rita asta na di ègt algu den background ku ta kai e no ta duidelijk mi no por komunika. Aki nos ta bai duna un demostrashon kon bo por wak Pika Pika Talk Show riba YouTube. Nos ta kuminsá si bo tin un box di KPN, bo ta primi 201 anto bo ta haña YouTube kanal. Bo ta primi riba e konopi Kòrá. Ku bo pèltjesnan di links ku rèks riba bo remote control, bo ta bai links i bai ariba riba e tèrm zoeken. Do bo ta primi ok. Despues bo ta bai rèks na e toetsenbord. Awor bo ta bai riba e lèter P. Asina bo ta tek pika spasi, pika spasi, kaba bo ta tek talkshow. Kaba te abou n'e toetsenbord bo ta tek ariba zoeken. Bo ta klik riba OK ku bo remote control. Despues bo por log in i subscribe. Kada bia ku Pika Pika ku Rita bai live, bo ta haña un melding, un bèl, ku ta anunsiá bo ku Pika Pika. a kuminsá. Anto asina aki bo por disfrutá di un tremendo programa manera semper, Pika Pika ku Rita. Mari. Rita bo no tin nodi pag'é. Mi ta keda tende Rita onduidelijk. Mi ta tende Rita pero hopi ver. Mi tin ku hasi hopi moeite pa mi por skucha. Awal e tin ku wak ku su audio set ora Rita. So mi tin bon bon audio kinan. Mi tin tur audio akinan hopi alto mi ta tende e meneer mi ta tende bon pero Rita mi ta tende Rita ku un echo hopi ver. E meneer e meneer Randy mi ta tende Randy bon bon. Wak um. Sí, mi t'ei. Bosan ta skuchando mi awor? Bosan ta skuchando mi awor si? Sí, mi tambe ta skucha mas mihó Rita. Oh, Dios gracia. Dios gracia, por fin, por fin. Shownan tur un bia mas, bonochi, sorry un bia mas pa tur e inconvenencianan aki, pero ya, eseinan ta cosnan cu bo ta haña bo ora cu un programa ta live, anto ya, Bon por haci nada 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 otro. Mi kier a anuncia un bia mas e siman aki Crosita Kok y Michael Penso, Sonny Navarro nan a haci aña siman aki mi kier a duna bosnan via di Pika Pika Talk Show un bia mas masha masha pabien cu bosnan cumpleaños anto pa mañan Alberto Alberto Codina ta di cumpleaños mañan Alberto Feliz cumpleaños para mañana en tu dia natal. Desde ahora Pika Pika Talk Show te envia un abrazo fuerte y un beso fuerte para ti para mañana en tu cumpleaños. Odette, bo ta kere bo por a bira bo telefon horizontal? No, bo tin cu sali bo le drenta. Ok, mi ta purba Rita. Bo? Un momento. Ok, no tuma mi na malu. Ya. Si. Laga nos kuminsá, anto mi kier a manda un saludos pa Rick Plantijn di Radio Digital. Dutly, Dutly bonochi, wèlkòm. Mi ta spera ku awor sí bo ta skuchando mi bon bon. Dutly bonochi. No, e, um, para mi. Ya. Awor sí mi ta tende bo. Dutly, bonochi. Un bia mas. Bonochi, bonochi Rita. Kon ta bai? Bonochi na tur esnan ku ta skucha Rita su programa i un felis anochi. Ok, welkom, welkom un bia mas. Um, mi tin ku bolbe herhal esaki, pero awor aki sí ku zonido. Ku zonido. Ke men, awor nos ta kla pa ranka sali. Um, Dutly, ki, ken ta Dutly, anto kiko Dutly ta hasi na Cura Plus? Ok. Um, mi nomber ta Dutly Ferinandus, manera Rita mes a bisa. Mi ta un persona ku tin mas di 32 aña trahando den e trabou di boluntario pa loke ta prevenshon di HIV AIDS. Um, mi ta un HIV counselor. Banda di dje mi ta hasi tambe e trabou di duna edukashon riba tereno seksual i orientashon seksual. Esaki mi tin, manera bo bisa, 32 aña ta hasi den diferente aspekto, no solamente ku Cura Plus, pero durante mi estudionan esei tambe mi tabata hasi boluntariamente, semper mi a interesá den e trabou di hiv i duna mi apoyo i sosten na hendenan ku ta biba ku hiv for di e periodo ku hiv a kuminsá, ku ya kaba bo ta bisa e hende tabata muri mas lié ku awor ku lokual nos ta mira pasobra tin mihó remedio, tin mihó forma di kuido ku ta pone ku hende ta biba mas largu. Pero pa ami e ta un trabou ku mi ta hasi ku pashon, ku entrega. Pa mi e no ta importá e e parti ku hopi bia bo ta wak e pago ke esei, pero kon bo ta yuda e hende, kon bo ta duna e hende e mihó servisio i laga e sinti ku tin hende ta kèr p'e i na mes momento yuda nos komunidat bira mas konsiente riba e parti preventivo ku ta un dje kosnan ku ta un trabou di dia dia pasobra no ta awe pa mañan un hende ta bira konsiente. Hopi bia bo tin ku hasi bo esfuerso, entrega programanan di konsientashon pa e hende por komprondé esaki. Pues Dutty ta un hende ku simplemente ta entregá na kada trabou ku e ta hasi i muy espesial entregá na e trabou pa ku hende. Ok, ok. Prome ku nos sigui Dutly, mi kier a manda un saludos pa Maria Robles, Poppy, Jenny Kraaienhof, Icha, Icha tambe t'ei, on on, Luigina tambe, Lisha tambe t'ei, sigur sigur Jessy Scarbay tambe. Bosan tur ta van harte welkom, anto Marugia, Margarita, Acela Winklaar, Winklaar tambe t'ei, Malis, bosan tur ta welkom. Sí, awor sí tin volumen, anto mi nos ta wardando pa pa Odette tambe drenta. Pero Dutly, un pregunta, cuanto ten Cura Plus tin ta existi? Cura Plus tin nuebe aña ta existi, e ta un fundacion. Ku a kuminsá komo un grupo di trabou, despues ku a bin bèk Kòrsou, nos a kuminsá ku un grupo di trabou i na aña 2011, 5 di ògùstùs, nos a formalisá nos mes komo un fundashon ku tabata duna promé asistensia na e personanan ku ta biba ku HIV. Den e momento ei dòkter Kai Winkel, ku ke pas deskanse, tabata e internista ku ta atendé ku HIV. Anto e ta tin mester yudansa riba e parti sosio-sikológiko, es desir e parti médiko e tabata duna e klientenan tur loke nan ta tin mester, pero pa konsigui ku bida, kon apseptá e status di HIV, einan e ta tin mester di yudansa. Anto te ora ei Cura Plus a haña su bendishon pa drenta. Anto nos a kuminsá traha en prinsipio poniendo atenshon riba e persona HIV positivo pa mas di nuebe aña kaba. Ok, dus Cura Plus ta di focus unicamente riba hendenan cu tin HIV of AIDS, nan ta nan ta trata, conseha of otro hendenan cu tambe tin e malesa venerico? Si, nos ta traha tambe riba e parti di malesa verénico, manera mi ta bisa, nos focus principal ta e persona cu ta HIV, pero nos ta traha riba tur tereno di prevencion cu tin di haber cu e bida sexual di e persona. Pues e malesanan transmiti sexualmente tambe nos ta duna atencion, mescos cu HIV, tambe e parti di formacion pa e persona siña cuida su mes, conoce su mes, conoce su emocionnan y tambe encurasha e hoben ku ora e kuminsá drenta adolesensia ku e ta kuminsá eksplorá su bida seksual pa e paga tinu i tuma desishonnan korekto. Meskos ku e adulto tambe ku ya ta aktivo seksualmente, nos ta mustra e adulto tambe kon e tin ku tene kuenta ku sèks ta un kos ku Dios a krea pa nos, di dje nos ta bini, pero awendia nos tin ku paga tinu riba hopi otro kosnan mas pasobra mundu a bira diferente i tur e malesanan aki ta presente. Si antes bo ta papia di embaraso, awor aki bo ta papia di malesanan veréniko i HIV ku ta bini na promé lugá. Ok. Awor, Dudley, e kuestion di HIV aki, no? Hendenan, hendenan ta papia fásil den un kaso manera na Cura Plus Enanan of pasobra conociendo nos hendenan, tur cos ta un tabú. Tur cos ta un coy berguensa. Famianan no tin magi sa, ya, nan mes ta pone, laga mi bisa asina, un stempel riba nan mes. Con, con abosan ta deal cu e situacion ey? Rita a bisa dos punto cu ta un realidad den nos sociedad. E ta un tabú. E ta un tabú pasobra hopi hende no ta papia riba dje. Apesar ku HIV tin mas di 30 i piko aña ta eksistí den nos mundu moderno, e ta un tópiko ku ainda den e sosiedat di Kòrsou ta un tabú. No esei so, papia di seksualidat mes ta un tabú na Kòrsou. Hopi hende pa e forma ku nan wòrdu lantá, e bèrgwensa, e e frase ku hopi hende ta usa ora e mucha bira mas grandi kaminda Ora nos realisá ku e mucha bira grandi, ya tin hopi kos kaba ku el a hasi di hende grandi, anto ku a pon'é den situashonnan difísil manera no solamente sali na estado pero tambe pega ku un malesa. HIV ta un dje kosnan ku te asta dia djawe poko poko bo ta mira sierto hendenan su mente ta habri pa papia di dje, pero ainda tin hopi prehuisio, ainda tin hopi stigma, ainda tin hendenan ku ta wòrdu botá fo'i nan kas, ainda tin hendenan ku ta biba un bida skondí, ta ta skonde loke nan ta nan tin, skonde remedi pa mayornan sa, pa famia no sa. Te mende e ta un kos ku dia dia nos ta deal kuné a base di edukashon, informashon pa e hende por komprondé i na mes momento tambe eduká e persona ku ta HIV positivo pa e sa ku tin hende ku ta kèr p'e, pasobra hopi bia esei tambe ta un dje punto. E hende HIV positivo ta pone hopi kos riba su mes ku despues ta strès su bida. Ta strès su bida no solamente p'e parti di ku e no tin un hende dirèkt e papia kuné, pero na final di dia bo tin ku konfia un hende pasobra bo no sa ki momento bo por yama den un situashon ku bo ta bira malu, yega hospital, nan ta nabo un remedi ku no ta kuadra ku esun ku bo ta bebe i kousa un komplikashon. P'esei. E edukashon no ta solamente pa e hende ku ta HIV, pero tambe pa su famia i pa e tambe krea pa su mes e oportunidat di habri su mes i duna su mes e konfiansa di papia ku sikiera un hende di famia pa nan por sa. Pasobra bo bida ta kambia 180 grado. Hopi kos ta kambia i si bo no ta prepará pa deal kuné, bo ta keda biba ku e miedu, bo ta keda biba un bida skondí i na final di dia e ta manera un blas. Mas hairu bo hinka den dje, un dado momento e ta rementá, anto ora e rementá pasobra bo a yega na un punto ku bo no por wanta mas, e depreshon ta asina grandi, e kosnan ku bo tin ku del ta asina fefelu, ku bo ta eksplotá di un forma ku por ta te ora ei famia, amigu, hopi otro hende ta bin a sa ku bo tabata HIV positivo pa hopi aña kaba. Pero awor Dudley, bo no ta kere tambe ku fuera di ku un bèrgwensa, un tabú, nan ta pensa tambe si, no, e kos aki mi famia haña sa e kos aki, e rechaso ku nan por ta haña di famia, e bèrgwensa, e anto no por tuma tuma nan na malu, esta e famia, pasobra hopi bia dor di ignoransia di no ta informá, no ta eduká ku sa en kuanto HIV, ku ki ora bo ta pega kuné i i i kon bo tin ku bai om ku un hende ku si tine ku no nesesariamente bo ta wòrdu kontagiá i e persona ku si tine tin miedu di e rechaso ku aweró e ta keda manera manera Jenny Kraaienhof ta bisa nan ta isolá nan mes anto tin ora ku si nan papia el e kos den famia outomátikamente famia a pone nan den un huki kaba, a hink'el den un lachi òf miedu ku hendenan ta bay papia, no yu ami ta bay bay na su kas bay kome pasobra e tin aids, aweró mi tambe ta haña aids, mi ta aweró mi tambe ta wòrdu kontagiá, siendo ku un hende ku pensa asina bo ta bo ta bisa wèl ta falta di Informashon, falta di di saber, ke men ignoransia ta pone hende pensa asina, pero e ta sosodé na Kòrsou. Awor, manera Dutli ta bisa, kon bosnan di Cura Plus, kiko bosan ta hasiendo pa informá nos hendenan di HIV of aids of un persona ku tine kon kon di deal ku e situashon aki. Kon bosan ta hasi e kos ei? Manera Rita a bisa un dje puntonan kardinal ta e ignoransia. E ignoransia pa sa, pa komprondé i buska pa sa kiko ta e forma i maneranan ku bo ta infektá bo mes i kon bo ta wòrdu infektá. Hopi bia ami ta usa un dicho ku ta bisa si edukashon ta karu, purba ignoransia. Anto esei ta un realidat ku den sierto parti di nos hendenan tin e ignoransia ei pa loke ta buska e informashon korekto. I kon Curaplus ta hasi esaki? A base di bai skolnan, sentro di bario, tene anochinan informativo kaminda nos ta papia di HIV habri. Sin e forma di usa lenguahenan chikitu pero papia habrí pa e hende komprondé ku e úniko forma ku bo por pega ku HIV ta ora bo tin un kontakto seksual ku e hende. Ora bo tin un kontakto seksual ku bo ta interkambiá fluhonan di kurpa ku otro. Den esaki nos ta papia di sperma, sanger. Esakinan ta e formanan ku bo por pega ku HIV òf via di lechi di mama si akaso e mama ta infektá òf un persona ku ta usa droga ku ta hun atendé ku angua esei. Pues e hende tin ku kuminsá komprondé ku pa bo tin òf pa e kos aki pasa pa bo, bo mester tin kontakto ku e hende aki kaminda bosan ta kompartí e fluhonan di kurpa. Bebe fo'i su glas, brasa e hende, sinta banda dje, bo no por pega kuné, ni sikiera si es un sangura pika e hende i bini bèk. I a base di duna charlanan, informashonnan, Programanan manera Rita ta pasando awor aki ta e medionan ku Cura Plus ta usa pa duna e edukashon na e komunidat i tambe na mes momento nos ta sòru pa nos tin foldersnan, flyersnan informativo ku bo ta duna e hende bai kas kuné ku un direkshon, ku un number di telefòn ku e por yama si e tin mas pregunta, si e tin mas nesesidat di sa mas profundo. Pasobra un dje otro kosnan tambe ku nos ta taña nos hopi kuné ta ku e hende no sa e diferensia entre HIV i AIDS. Tur hende ta papia di AIDS. Kaminda AIDS ta e kulminashon di HIV ora bo no deal ku e malesa, bo no buska tratamentu pa e malesa. Na promé instante nos tur por por pega ku HIV. Si nos ta hiba un bida seksual kaminda nos no ta para ketu, nos no ta bai tèst, nos no ta tene kuenta ku nos salú, nos por kore e risiko. Pues einan ya kaba bo tin ku kuminsá duna e hende informashon p'e komprondé ku aids ta bini ora bo no trata HIV. Anto ora aids bini e ta bin ku mas komplikashonnan ku poko poko por hiba bo na bo bida ta finalisá. Tin hende ku ta hasi un tratamentu, ne ora ku nan diskubrí ku nan ta full blown aids, nan ta bounce bin bèk na HIV i nan ta sigui. Pero no ta tur hende tin e mesun suerte. Anto tur esakinan ta e diferente kosnan ku bo tin ku trese dilanti komo informashon pa e pueblo, pa e komunidat. Anto pa banda di esei bo bai kuminsá duna e empowerment, e guia apart na e persona ku ta biba ku HIV i despues na su famia pa su famia komprondé ki importansia nan tin den bida di e persona komo sosten i apoyo. I einanan ta e partinan ku bo ta kuminsá kibra e barera di prehuisio, e barera di ignoransia, anto ku e hende ta komprondé ku tin hopi mas hende ta keda na bida pa añosnan largu bibando ku HIV ku tin hende ku ta haña kanser ku ta muri den dos pa tres luna. Tamen tur esaki ta a manera nos lema ta bisa informa, educa pa e hende sa con preveni y comprende con deal cu e hende cu ta hiv positivo tambe. Ok, sigur sigur Dudley. Ke men atrobe un bia mas aki un bia mas un hende un hende cu No por pega ku HIV dor di esun ku si tine via skupi òf un sunchi òf algu por el estilo. Pasobra mi ta kòrda tempu ku e kos ei a sali, a sali nobo nobo, artistanan a pone grito, grito en el cielo, pasobra, ay Dios, m'a sunchi, m'a, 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 m'a chupa lenga ku tal artista, anto awor mi tambe tine. Bo como ne que men. E no ta asina. E no ta asina. Bo mester tin un contacto sexual cu e persona, caminda abo cu e persona ki a intercambia e fluhonan, anto un di bosan dos mester ta infecta pa por pasa infeccion pa otro. Of un mama cu tine, anto su lechi a wordo infecta, anto e no tabata sa, anto el a cuminsa duna su yu lechi, tambe su yu por wòrdu infektá. Pero awendia, mirando ku tin hopi desaroyo, World Health Organization a pone un lei ku tur hende muhé ku sali na estado mester hasi un tèst di HIV. Esei ta pone ku na e momento ku bo wòrdu diagnostiká HIV positivo, bo ta kuminsá e tratamentu, anto e tratamentu aki ta pone ku na final di dia Dòkter por disidí ku bo ta haña yu e proseso normal òf sesaria ku ta evitá ku bo yu tambe por nase infektá òf wòrdu infektá dor di lechi òf na e momentu di parto ku e plasenta mester kibra ku tin e tur e sangre shushi ku esei. Ke men di awendia tin hopi avanse si hende ta konsiente i hende ta skucha i tende i informá su mes bo sa kiko hasi promé ku e kos yega na un punto ku bo ta bisa el a pasa pasobra mi e ignoransia, e falta di informashon, e falta di edukashon. Te men di tur kos ta den man dje hende mes pasobra hopi bia e informashon ta poni pero e hende ke sigui biba den e mundo di no kèr, di no paga tinu i ora e kos bati na nan porta e ora tur hende ta ta kore bira loko bira paranoia pasobra nan no sa kiko hasi. Kaminda si nos traha preventivamente nos por evitá hopi kos pasa i tambe baha e sifranan di HIV pasobra e ta haltu na Kòrsou. Pa un komunidat chikitu manera nos asina aki e ta haltu anto nos por hasi mas mihó pa drecha kos. Pero e mester ta un kos ku kada hende mester tuma su responsabilidat i tin e boluntat pa bisa ban para ketu Ban wak kiko nos ta hasiendo ku nos bida seksualmente i ban tuma un desishon pa hasié mihó, no solamente pa ami komo ta adulto, pero pa mi ta un ehèmpel p'e generashon ku ta bini tambe paga tinu ku seksualidat. ta keda insistí, pasobra nos ta hende seksualmente, nos tin nesesidat di sèks, nos a wòrdu mandá pa prokreá tambe atraves di sèks, pero nos tin ku tene kuenta ku den e era ku nos ta biba aki tin hopi kosnan ku bo tin ku paga tinu. Awor Dudley, te esei tabata mi próksimo pregunta, mirando no e situashon ku nos tin ta bibando aktualmente mundial, ku e pandemia di corona aki, tur hende tin ku keda kas. Ke men atrobe kedando kas, esei ke men ta mas sèks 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 ta bai tin. Te ku na notisianan nan ta papia ku ta bai tin un baby boom den e temporadanan aki pasobra dor di hopi hende na kas ta òf nan ta traha na kas òf nan a pèrdè trabou òf kiko un ta keda nada otro ku di hasi esei pero Awor, kiko ta pasa si un kon e e porsentahenan ta aktualmente na Kòrsou? El a subi òf pasobra bo no ta tende nada nada di niun malesa mas, bo tende notisia un ta papia di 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 kanser mas, un ta papia di nada otro mas ku ta korona, pero e otro fermedatnan ku tin Semper nan ta ketu bai na vigor, pero niun hende, niun hende ta papia riba nan mas. Anto t'esei, t'esei mi kier a puntra bo, kon ta pará den e temporada aki? Rita su pregunta ta un pregunta ku mi ta bai kontest'é den mas amplio posibel pa esnan ku ta skucha nos haña un punto di bista. En realidat ku Covid hopi kos a kambia, hopi hende su bida a kambia, hopi hende ta ta na kas i tambe hopi hende ta mira seksualidat, sèks, komo un forma di baha strès, di di deal ku kosnan, pero na mes momento tambe tin hende ku ta buta nan bida na risiko pasobra nan ta sali bai buska e kontakto seksual hopi bia sin tene kuenta ku nos tin Covid. Pero, ora bo ta tene relashon seksual, bo no por tene distansia. Bo tin ku sunchi e hende, bo tin ku lende e hende, bo tin ku mishi tur parti dje kurpa dje hende. Anto hopi bia esei ta e punto. E hende ta bira asina mas stress ku e ke un kos, anto e ta bai busk'é pa hasi na kualke forma ku e tin ku bai hasié. Anto esei ta pone ku hopi bia e risiko ta bai bira mas grandi pasobra bo tin un pandemia kaba ku ta covid ku bo tin ku tapa boka, ku bo tin ku tene distansia ku dje hende. Pero den e realidat ta durante sèks bo no por hasié pasobra e kono sa hasi sèks. Òf òf awendia bo tin ku bai hasié via di kèm ku tambe na final di dia bo ta kansa di dje pasobra e hende ta aya abo ta aki ta simplemente bo san ta eksitá otro di un forma. Pero e punto ta e contacto sexual cu e hende n'e mesun momento eynan eynan e risico ta sinta. Pasobra ya caba bo ta den un posicion cu bo ta take un chance. Anto laga nos ta sincero Rita, ora bo take un chance, nan ta bisa bo a horta un short, bo no ta bay tene cuenta cu condom, bo no ta bay tene cuenta unda bo ta sieta, caminda bo haña chance di sieta bo ta bay, bo ta ganga baha. Eynan ta habri un oportunidad tambe cu e hende Pasobra e ta será, pasobra e ta strukturá den un den un bida ku a pone p'e pa prevení ku e ta haña un otro kos, pero no ta papia dje otro kos, ta pone ku awendia bo ta bisa hopi dje malesanan veréniko a oumentá. Oké, anto hiv tambe ta un di nan. Awor aki na Kòrsou ser felis a subi kabes. Tin mas tantu hóben ku ta haña klamidia ku gonorea. Tur esakinan pasobra e hóben tambe ku ke eksplorá, ku ta sinti e kishikishi, ku ta sinti e gana. Oké, ora e haña chèns di hòrta e shòt e ta hòrta, e ta hòrt'é. E hende grandi ku a subi un edat di 65 plus, ku tambe hopi hende ta bisa ya, pero ta ki sèkto e ta buska, e tambe ta hende tòg, e no ta kakalaka, e mete sanger den su kurpa. E tambe ta por buska e kos ku e tin mester. Anto hopi bia e ta focus riba e mucha yòn, pasobra e tin ku prueba su mes ku ainda E ta na bida. Sí, sí, sí. Anto si pa kolmo de los kolmo e pega un gol Anto e mucha yòn ei, kurpa bon, tait ei, haña, sali na estado ta gloria p'e pasobra ainda e ta funshoná. Ke men e skopèt su bala ta tira gol ainda. Ke men tur e kosnan ki ta. ku ta pone un preshon riba e hende ku banda di esei ku ora e hende haña chèns di hasi loke ku e tin ku hasi, si ta pafó e tin ku busk'é. Pasobra ántes e por a bai Campo Alegre, awor no tin Campo Alegre mas, awor aki e tin ku wak na kua snèk e ta haña un hende ku por dun'é e satisfakshon ei, ku tambe e ta kore e risiko di pega ku un malesa pasobra e persona aki bo no sa kiko e tin i laga nos ta onesto, Kòrsou awor aki tin hopi hende ta imigrá i den hendenan ku ta imigrá aki tin hendenan ku ta HIV positivo, tin hendenan ku ta full blown aids pasobra hopi di nan a bin sin remedi, hopi nan a bin sin e kuido ku nan mester sigui tene aki nan, anto hopi di nan no ta hañ'é aki nan. Tur e kosnan aki ta pone ku un dado momento Bo tin un time bomb ku bo no sa ki ora ta bai eksplotá. Anto meimei di tur e situashon di covid aki tambe kuantu hende ta sinti síntoma di covid pero ora nan bai tèst ta resultá ta hiv positivo nan ta pa basta tempu kaba. Pasobra e síntomanan di hiv ta meskos ku covid, un tosamentu, un grip, un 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 um un kentura ku no ta baha. Ke men di tur esakinan ta kosnan ku hende ta sinti normalmente, pero kuantu hende ta para ketu ora bo ta sinti el ku un regularidat, anto e ta kuminsá bira un kos ku bo ta bisa bo mes algu no ta bon. Kuantu hende ta paga tinu ku mas sèks tres luna pasá, anto tin e posibilidat ku e inkubatio periodo di hiv a kuminsá. No, ta covid mi tin, laga mi kore bai dòkter bai tèst. Ora mi bai tèst loga ta hiv positivo mi ta. Ke men tur esakinan, kuantu hende ta pensa ku por ta e sèks oral ku m'a hasi, sèks oral ku m'a hasi, m'a m'a tuma un risiko, p'e por ta mi gebed tabata blut, den e blutmentu ei mi tabata bezig ku e persona oralmente, Mi no sa kiko m'a chupa, mi no sa kiko m'a hala aden ku por a mezcla ku e sanger ei, anto causa un chens ku mi por ta na risico tambe. Amen. Tur esakinan ta factornan, realidadnan ku ta existi ku hende tin ku wordo educa. P'esei mi ta bisa, nos ta papia di tapa boca, nos ta papia di cuminda ku kokoti, tur e cosnan ei. Pero ki ora nos ta cuminsa papia tambe di e parti importante di e hende su bida cu ta su bida sexual? Pasobra e ta sigui tene sèt, e ta sigui busk'é, el a Pero kustumá. Dutly, Dutly, bo ke, bo ke, bo ke bisa mi un hende ku tin HIV tin e mesun síntomanan di un grip òf covid? Sí, un hende ku ta HIV, un hende ku ku bisa ku ta bai tèst despues di tres luna ku el a sinti un síntoma manera un grip ku no ta bai, un tosamentu ku no ta ku no ta bai. Am e por haña diarea tambe konstantemente, kentura ku ta subi ba, klir den boka. Ta part ta sierto síntomanan ku bo ta haña den covid tambe. Ke men di hopi biaha por ta e hende ta sinti e síntoma pasobra su último kontakto seksual e por a ta tene ku hende infektá. Awor despues di tres luna e e síntomanan ta kuminsá e ku nos ta den e periodo di covid, ku hende ta riba covid, ta pensa riba covid, ta bai dòkter bai hasi su tèst, anto por ta ora e bai hasi su tèst ta resultá ku ta otro kos tabata manifestá tambe. Kimen tur esaki ta kosnan ku nos tin ku papia ku e komunidat, papia ku e hende pa e komprondé ku no solamente e covid bo ta kore risiko, pero bo ta kore risiko tambe si bo ta hasi sèks no protehá ku hende ku bo no konosé ku por tin hiv anto ta pas'é pa bo. Anto kòrda bon, ta despues di tres luna bo ta haña sa. I tin ora bo ta bisa ta tampoko despues di tres luna bo ta kana por ta tres, seis, diesocho luna bai ku un virus den bo kurpa. Pero bo sistema inmunológiko ta asina fuerte ku e ta wanta e virus abou, pero kada hende ku bo tin seksual kontakto seksual kuné si bo ta infektá. Anto kon bo ta deal ku esei? Si un hende bin bisa bo, Bai infektá mi, pero abo ta bisa, No, m'a tèst tres luna pasá, mi ta oké. Sin bo sa ku aki por ta aki dos aña bo ta haña un simpel grip, bam, ba bin wòrdu diagnostiká ku bo ta HIV positivo. Anto dòkter ta bisa bo, Ya kaba ba drenta zona kòrá pasobra el a kuminsá bira aids. Men tur Awo esakinan ta Dutly, real. Dutly, Sí. awo ban bisa si si un hende un hende muhé e guli e guli sperma, e por haña HIV? Siendo Wak, ku si e sperma e e e e persona dje sperma ta HIV? Si e persona ta un persona infektá ku nunka a bebe remedi, ku nunka a hasi un tratamentu di HIV, bo ta kore risiko. Bo ta kore risiko. E punto ta, nos mester paga tinu riba kiko nos ta hasi, kon nos ta hasié i ku ken nos ta hasié. Einan e kos ta sinta. Mi por bisa e ta 50% di risiko, 25% di risiko. No ta mak uit e diferensia. Bo tin ku tene kuenta ku awor aki bo no ta hasi sierto kosnan ku pa bo ta kenki asina asina sin tene kuenta. Si ta un persona ku bo san dos ku reguralidat ta bai tèst kada tres luna, kada seis luna pasobra bo sa tin un frekuensia seksual ku ta mas frekuente di normal, Ok, bo sa unda bo ta pará, bo sa unda bo partner ta pará. Pero si ta manera blenchi bo ta rònt ta bula di flor pa flor, bo no por ta hasi sierto kosnan ku ta pone bo bida na risiko, manera guli sperma, hasi sèks anal sin usa kondòm, òf ta hasi sierto aktonan manera nos ta bisa beso negro ku tur e tipo di kosnan ei. Sin paga tinu ku ken bo ta hasié. Si ta abo ku bo partner bo san sa higiena ku bo san ta tene pa ku otro. Pero no ku bo ta infonan ta kome, amo ta bisa kome dilanti, kome patras, kome tur forma, anto bo no ta paga tinu kiko ta e konsekuensia di kosnan ku bo pone abo. Einan e Awo, kos ta sinta. Dudley, abo ta menciona, bo ta menciona esaki, no? Un hende ku tin HIV, no? Anto e e otro persona hasi un un beso negro kuné, e tin chèns di haña e HIV? E tin Pasobra chèns, ya, e tin su chèns. boka, su boka ta bai einan. Sí, e tin chèns, e por ta e no tin chèns di haña HIV, pero e tin chèns di haña hepatitis B sí. Pasobra si e persona ei no ta tene su mes limpi, anto bo bai hasi un beso negro, anto e parti patras di e persona ta shushi. Bo ta haña e shushi den bo boka, tòg? Te men ku e konsekuensia ku bo por pega ku kualke otro malesa ku tin sin bo sa. Anto mas ainda si bo no ta paga tino na esaki. Bo a komprendé? Si abo ku ta ku un hende ku bosan dos ta tene bosan kurpa limpi, ta higienikamente limpi ta otro kos. No ora bo ta sali infonan ba mira, ba gusta, ba bai kuné. Bo sa ku e kos ku ba mira, ku ba gusta, ba bai kuné ei ta tene kuenta ku su mes? P'esei hopi bia mi ta bisa e hóbennan, no ta tur bòti Coca-Cola tin Coca-Cola den dje, anto no ta tur chukulati ta smak chukulati. Tin chukulati ta na bo diarea, anto e bòti Coca-Cola ta kòfi tin den dje. Anto bo tin ku paga tinu riba esaki. E por tin nechi kurpa, nechi bòdi, pero bo sa kiko e hende aki ta hasi bintikuater shete ku su bida, ku su kurpa, ku su bida seksual? No, bo no sa. Bo ta simplemente bai pasobra bo a mira, bo a gusta. Anto den e mira gusta aki, despues bo ta yama ku e konsekuensia ata bo pará dilanti bo briachi mayó ku a hunga number un, number dos, number tres. Pasobra ta tur tres premio bo a gana. Ata bo ku HIV, anto banda di HIV bo tin un sífilis, bo tin un bubonpanorea, pasobra esei tampoko bo a paga tinu ku di. Komprendé ke mi ta e konsekuensia di ta realístiko. Kòrda bon, Dios ta kinana pa bisa nuende no bai hasi sèks. Yo tin no ta kinan pa bisa no hende bai sexo. Sexo un kos dushi, pero nos tin ku bira konsiente komo ser humano, komo hòmber i muhé, adulto, hóben, edat avansá, ku si ta un bida parotin bo tin, bo tin e konsekuensia ku bo por pega ku malesa. Si bo tin un bida kaminda bosan dos ta tene kuenta ku otro, bosan ta bai tèst, bosan ta hasi bosan kosnan, anto e ora ei bo ta bisa Si e pasa, pasobra ta un aksidente a ta tin. Unu a chip aya banda i e no a bisa e otro. Pero si ta asina bo ke biba tur dia, bo tin ku tuma bo responsabilidat, shon. Pasobra mañan ku Dios ke, bo ta desgrasiá un hende ku no a pidi p'e, bo a trese p'e. Manera e gran kantidat di ama di kasnan. E gran kantidat di ama di kasnan ku ta na nan kasnan ta biba, nan kos di kasnan ta hasi. Awor e hòmber si ta snoep eifo, El a snoep lollipop awe, mañana el a snoep banana, el a bin kas. Anto abo ku a kustumá ku na kas no ta usa kondòm tampoko, a taba awor. Pasobra bon pa us'é, pasobra si ta un un hende muhé bon bo na tira ta puntra bo ta kiko a pasa, dikon ta bistié awe, dikon ta usa kondòm awe. Anto bo ta duna kuenta i rason. Anto p'esei e hende hòmber plus e hende muhé, pasobra mi ta bisa ta tur dos, pasobra awendia chisme ta seka hòmber i muhé, usa bo kondòm. Si bo ta bai eifó, usa bo kondòm. Pa ora bo bin kas, bo sa ku tur kos ta safe, bo no ta pega ni abo ni bo pareha ku nada. No, pero awor, Dudley, bo ta bisa un bo ta bisa un kos ei, no? Mi ke mende komo pareha, ya, komo si bo tin, bo tin bo pareha, anto e ora bo ta bisa, wèl, ta di spera ku tur dos E moral, laga mi bisa moral, nan ta keda trou na otro ku nan tin no di bai pafó ni seka Marichi ni seka Pedrito pa bai bai hasi nada, bo komprendé? Pero anto e ora tin mester kondom, ma manera manera Poppy Neuman ta bisa dal un spulá dilanti patras ku bo tin HIV bo tin ta tantu bal bo spula dilanti òf spula patras pasobra ta kla bo ta. Ta kla bo ta. Tantu bal tantu bal bo spula dilanti spula patras. E e parti higiéniko ei bo tin ku hasié promé. Anto un otro parti ta tèst. Pasobra bo por laba patras, laba dilanti ku ora bon HIV ta den bo kurpa e ta. Den bo kurpa e ta. Ta ora bo tene kontakto ku e persona, bo sa interkambiá e fluhonan, e ta pasa pa e otro persona. Ke men di laga nos ta honesto. Tene bo mes higiénikamente ta parti di e e kos, pero si bo sa ku ta parotin bo style ta awe ku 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 nene, mañan ku icha, mañan ku ken, anto awendia tambe e dòbel bida, pasobra awendia nos ta papia di baisai, no kere tur ora ta muhé baisai ta, pasobra tin ora ta hòmber e baisai ta òf ta muhé e baisai ta. Awe si. Awendia tur hende ta bisa nan ta fluid, nan ta bisa ku ta biseksual, nan ta nan ta fluid, te men di si Piská bini batayon nan kome piská, si ta salchicha bini nan kome salchicha. Te mira laga nos ta honesto ku otro. Te mira tur hende ke purba di tur banda, pero no hende ke karga e nòmber di loke nan ta. Anto e ora No. ei, e ora ei bo tin ku tèst. Si ta asina bo Bo ke tin biba bo bida. bo tin bo Bo ta haña komprendé? bo ku konsekuensia. Eksaktamente, si ta dos trein bo ke kore riba e mesun riel, anto bo tin ku bo tin ku sòru pa bo tin rijbewijs pa tur dos. No no ta hasi un kos ku mañan ku Dios ke ba desgrasiá un hende inosente su bida pa e simpel echo ku ta soseshi bo kere kome awe, rookworst bo kere kome awe. Bo tin mag, ta bo libertat. Si e ta esei bo gusta, bo tin mag di kome. Pero ora bo hasié, hasié konsiente ku na kas tin un hende ku no tin ku paga e e tin ku paga e e preis pa E loke abo konsekuensia. ta tin, e konsekuensia pa loke Sí. abo ta tin gana di kome pafó. Esei ta e punto. Awo, awo Dudley, ban bisa pa e e e es hendenan, tantu hende muhe ku hende hòmbernan, ku no tin pareha, ku no tin pareha, nan ta manera ba bisa chupa flor òf pika flor, kon ku bo ke yam'é, nan ta gusta un flor òf nan ta gusta koncha òf nan ta gusta wòrs dushi òf wòrs salu, no, bo ta konsehá pa Si en todo caso cu ta pafó nan ta bay, nan no tin un pareha constantemente, un pareha fiho, laga mi bisa asina, ta recomenda pa nan usa un condon. Anto ami, ami mirando e situacion di loke bo ta contando, mi ta bisa wel, no unicamente usa condon, pero un un tin un tin chupamento di nada, ni niun worst dushi ni nada, anto beso negro sigur cu no. No, wak Pasobra. Rita, ami ta bisa asina aki. Si bo ta soltero, bo bo tin bo nesesidat seksual, bo tin bo kontakto seksualnan eifonan. E úniko kos ku bo tin tene kuenta kuné, uno, manera Rita a bisa, usa bo kondòm. Dos, si ta un hende ku bo ta hasi sèks oral kuné no, pa laf ku e por ta. Si ta chupa bo gusta chupa lòlipòp, òf ta gusta bo kome gusta kome e flor, masha fásil mes. Bo ta usa un kondòm ku ta un kondòm pa sèks oral, bo ta bo ta us'el bo ta hasi bo kos ku bo tin ku hasi. Si ta kome bo ke kome, bo ta buska un un bèflapia, bo ta pon'é, bo ta hasi bo kos. Esei ta e punto. Ta konsiente ku prevenshon ta kuminsá na abo. Si abo no kuida bo mes, ken bo ke pa kuida bo mes? Bo tin mag di tin tur esunnan ku bo ke tin eifonan i hasi loke bo ke hasi ku nan. Pero den e hasi, para ketu na tuma e perkoushon i hasi e kos manera mester ta pa mañan ku Dios ke bo no tin ku lamentá. Pa mañan ku Dios ke bo no tin bo no tin mas posibilidat di kome ni flor te pa bo kome pich te pa bo kome otro kos. Awor si. E punto ta si ta fruteria bo buska bai Anto kome bo fruta na manera bo ke, bo cocktail di fruta, anto bo tin ku sòru usa loke bo tin ku usa pa protehá pa bo no bira malu òf juata di un di e frutanan. Esei ta e realidat. Awel si. Bo komprendé? Awel si, Si bo si bo bo sa. kome peach, peach putrí. Exactamente. Òf a taba kome mespel kere ta peach ba juata, pero bo sa ku ta mespel ba kome. Te men, laga nos pone Esta e vaina. kosnan, laga nos pone e kosnan manera mester ta. E ta un forma chistoso, pero mi ta sigur nos ta komprendé. Si ta banana bo gusta come, wak e diferencia. Tin banana, tin bacoba. Bo a comprende? Anto usa e condom cu bo tin cu usa riba dje pa bo preveni pa abo. No bay den. aventuranan risgoso, anto despues bo ta lamentá. Esei mi ke pa hende komprondé. Tin hende ta bisa, sí, e ta sai, e ta sai. E no ta sai. Wak shon, si e kondòm ta smak kondòm, no? Bo ta kue un bleki lechi kondens, basha riba dje, e ta smak otro kos. Mesun kos Pero bo ta e hasi ora, riba. pero Dudley, e kondòm ta kibra? No, e kondòm ta kibra. Si ta kon, e ta un kondòm oral, pa sèks oral. Mi sa ku e smak ta plèstik, bo ta usa bo kreatividat. Meskos tambe ta bai pa e hende mu, e hende hòmber ku ta kome e ke kome. Bo ta pone, si bo no por haña kondòm, Dutty ta bisa bo, bai supermerkado, kumpra bo plastic wrap ku ta wrap pan den dje, Bo ta ponele, e ta plak, e shon ta usa un tiki zeta na su kurpa, e kos ei ta plak riba mosa, bo ta tira bo tip top, tira tur bo kosnan, tra bo sunday, bo ta kome hand free, pasobra e plastic ta bai nun kaminda. Ora bo tin e bèf lapi, bo tin ku move pone meta ne ta stuur bo ta stuur, pa bo pa bo haña bo lora den box ken. Te men di kreatividat, kreatividat seksual t'ei. Ta nos mester us'é na nos benefisio, pa nos disfrutá di bida seksual. Anto si haña nos ku problema ku mañan ku djuske bo ta na dòkter paso un pesio sali na bo boka bo sa di unda el a bin. Bo ta na dòkter paso ata bo ku un krèk bo sa ta di unda el a bin. Esei ta e Anto ki, realidat. anto awo Dudley, ki bo ta papia di herpes? Ta me semper ta bisa. Bo a komprendé? Awendia tur hende ta bisa bo ta koorslip. Abo ku no tin tinu di koorslip no, Ku bon sa kiko ta korsle, bo ta kere nan loke ta herpes nan tin. Ke menshoná nos tin mester eduká nos mes tambe, informá nos mes di lokual nan ta pasa. Buska riba internet. Ami ta bisa semper, mundu moderno a duna nos e oportunidat di tin telefònnan ku nos por hasi yen kos kuné. Hasi e kosnan útil tambe kuné. Meskos ku bo ta buska otro kosnan, hasi e kosnan útil ku ta duna abo e informashon ku bo tin mester pa bo tin un bida seksual mas mihó, mas sigur, preventivo. No boring, preventivo. Pasobra laf e ta bira ora abo hasié laf. Ma awor Dudley, bo ta kere wak. Ami mes, ami mes a bin Hulanda bintisinko aña pasá. No, ami ora ku m'a drenta drogisterij akinan na Hulanda pa promé bia, ku m'a mira nan ta bende bèf lapia, mi di, Wat? Nunca mi bida m'a tende e kos ei, nunca. Awor bo ke bin bisa mi na Kòrsou, konosiendo no nos yu Kòrsounan ta bai buska niun niun bèf lapia, nan nan no ta ta habri nan ke habri e kibra for manera toro ku a mira porta e kura habri. Ta drenta nan ke drenta kome pichi. Sin buska drechi ta ki tipi pichi nan ta kome. Exacto. Anto e ori, si bèf lapia no ta yuda bo, ma duna bo e opshon. E mesun plastic ku bo ta kumpra pa dobla e sandwich di e yunan den dje, bo ta hus'é. Anto bo por kome hand free. Pasobra bo no debe ni ten'é. Manera mi a bisa, bo ta hunta un tiki zeta riba e shon su kurpa, e ta plak. Si e ta spak plastic, habi fishidel. Si ta un bòt di tip top bo haña, basha riba dje, kome bo kos Pone bai lechi basha kondens. Pone E lechi lechi kondens. kondens. Si ta cherry bo ke dòrmí kuné, dòrmí ku cherry, ya kaba bo tin un mas cherry extra. Ke men asina e Oh kos my mester ta. God! Nos mester bira konsiente ku, manera Rita ta bisa, e bèf lapia bo no por kumpr'é, e ta karu, bo no por afòrt'e, ta un biaha usa, bo a tir'é afó, anto usa loke bo por usa ku ta un forma kreativo pero bo sa ku ora bo kaba bo a enjoy e hende a enjoy anto hopi bia e koko nos tin ka den den nos mente ei pasobra ta den nos mente e ta am mi e ta sinti meskos klaro si bo hink'é den bo mente e no ta sinti meskos pero si bo bai pa enjoy loke bo tin ku enjoy hasi bo trabou manera bo tin ku hasi un ta interesa bo ku ta ku ta plastic fini of plastic rof bo sa kon bo ta hasi bo trabou anto bo ta enjoy loke bo tin ku enjoy. Ah, pero awo, awo, Dudley, manera, manera Luis da Silva a bisa, no, ta cuantu e porcentahe, e porcentahe a, ta awo actualmente na Kòrsou, tantu di hende hòmber i hende muhé na Kòrsou ku ta infektá i ku e tendensia aki ku tin diferente den e último aña aki. I vooral, mi ta, mi ta ga vanuit ku sigur den e temporada di, di corona el a subi sigur mas tantu. Anto mas ainda ku, ya, Campo Alegre un ta eksistí mas. Ke men tur hende debe para na snack. Korekto. Si el a subi Rita, anto mi por duna Rita awor aki e sifra ku nos ta tin. te ku último aki na 2017, pasobra awor aki ku Covid hopi kos no a wòrdu duna ainda manera mester ta, pero si nos sa ku el a subi, el a subi, 1200 hende hòmber registrá, 826 hende muhé registrá. Anto si nos papia a base di edat, nos ta papia ku for di 14 aña pariba ya kaba tin infekshon di HIV. Anto, Stoinek! sí, anto 65 plus ta un dje edatnan ku awor aki tambe infekshon di HIV ta subiendo den dje. Ke men e tambe ta un dje gruponan ku ta riba e lista awor aki di infekshon di HIV. Ke men esei ta e realidat pasobra pasobra anto mi ta bisa 1200 hende hòmber, 826 hende muhé pasobra ta esei ta e sifranan último ku nos a haña. Pero si bo male ku dos, bo ta haña e sifra real pasobra bo tin ku tene kuenta tambe esunnan ku no ta bai tèst, ku ta positif ta kana rònt i tin un bida seksual aktivo manera tur otro hende. Esei ta e punto. Anto e hóben awendia ta un e hóben awendia ta un dje gruponan vulnerabel pasobra e e falta di informashon E e hóben ku ke eksplorá, ku ke konosé, ku ke ta buska pa sa hopi bia no tin e informashon, anto ora e hasiele hopi bia tambe e ta hasiele a base di e simpel echo di hasi òf nesesidat ku e tin finansieramente pa e hasié, anto ora e buska informashon mes e ta busk'é serka un hende ku no ta dun'é informashon pero ta mustr'é e informashon, anto hopi bia ta un hende mas grandi ku. Esei ta pone ku e hóben tambe ta kore rísiko i muy en espesial e hende muhé, tantu hóben i adulto ta keda e grupo vulnerabel pasobra e hende muhé semper ta den e ròl pasiv, anto esei ta pone ku e rísiko di infekshon ta mas grandi. Ok, aki na na Dudley, Poppy Neuman ta bisa, Dudley, mi kier men ku tres siman pasá mi tabata den guera ku un hòmber, mi ta lanta ta tosa we por ta por ta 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 aids òf corona. Poppy lo tin. Ah, ami ta bisa Poppy, wak, e síntomanan di bai gewoon bai tèst, bai tèst pa bo ta sigur, pasobra kòrda bon, kada hende su sistema inmunológiko ta diferente, ok? Kada hende su immune system ta diferente. Por ta abo e ta haña efekto mesora, tin hende ku e ta yega tres luna ainda no ta sinti nada, ta despues di seis luna nan ta kuminsá sinti algu. Te men di abo konosé bo kurpa, abo sa kon bo weerstand ta funshoná i ora bo sinti un kos, bo por relat'é na otro kos tambe ku por ta a bai robes. Pues bai tèst pa bo sali fo'i duda, anto aki dos luna bolbe tèst atrobe pa bo ta kompletamente sigur ku no tin nada di aber ku HIV. Ya ora bo ta sigur sigur ku bo ta clean. Bo ta clean anto ya. Ke mende Poppy Poppy tene en kuenta ku ta ku ken bo ta bai guera anto desnos pone e persona tambe bai tèst bis'el si e ke bo bon bai tèst. Mi ta mira, mi ta mira Odette den beeld ei. Odette, bonochi. Bonochi Rita. Nos t'ei, mi ta spera ku awor sí nos ta tende otro mas mihó. Sí, sí, awor aki mi ta tende bo bon bon, mi ta spera bo tambe. Ta ken ta Odette? Bon, mi ta un hoben di 33 aña, mi ta trahando den sector di cuido y mi ta un HIV consulent guia dor di Dutty Ferdinandus den e grupo Cura Plus y mi ta tuma parti di parti di directiva tambe di Cura Plus Support, manehando nos grupo na Hulanda akinanan tambe. Ok. Awor, Odette, e mesun pregunta. Di e parti di Hulanda, cuanto ta e porcentahe cu ta infecta cu HIV, AIDS, etc. E porcentahe na Hulanda bo por bisa, aki na Hulanda e porcentahe bo por bisa ta dòbel di loke ku Duterte ta bisa, kual ku tambe e hende muhénan ta e mas tantu e amanan di kas, e personanan ku ta keda na kas. E porcentahe di hende hòmber bo ta haña tambe mas tantu den e área di e personanan ku ta homoseksual. Pero mirando kon e kosnan ta bai ku e desaroyo awor aki, e ta. wantá ku Covid, e ta wantá tòg riba e un hold, e no ta bezig ta subiendo di sifra. Mi ta kere esei ta bai tambe dor di e maneho i manera kon e kosnan ta bai na Hulanda pa ku prevenshon i kuido i remedi i guianan tur ku tin aki na Hulanda nan. Ok. Mi no sa, mi tin un pregunta, mi no sa ku ta Dudley of Odette lo por kontestá esaki. Ora bosnan haña bosnan ku un, laga ami ta yam'el un pashènt, no, ku el a haña sa ku e tin HIV pero e ta un ama de kas, ku e ta trou na su kasá ku keseyo anto el a haña e HIV. Kon kon e hende ki komo san ta prepar'é pa e deal mentalmente ku e issue aki? Pasobra Den e ya, kaso si aki e ta Rita. kasá, si, si e ta kasá, anto ku ta e e hòmber e hòmber a a bai kome un pich pafó, bin kas, bin pega e pich na kas. E kos ei mentalmente ku e ama de kas ya e mester ta hasi algu ku bo. Mi ta puntrando awor aki e parti mental di e persona ku no no a buska nada eyfo, anto den su propio kas el a haña e HIV of el a haña e AIDS. Mi ta Den e laga parti Odette kuminsá aki, despues mi ta. den e parti aki Rita, hopi bia bo tin ku prepará bo mes kon bo ta bai anda ku e persona ku a haña e notisia. Souiso no ta algu ku e persona ta tuma un dos tres, ta algu manera di ta bisa foral ora ku e sa ku e ta fiel na e persona, e ta na kas, e ta kumpli, ta algu ku ta tuma un proseso. Por dura lunasnan promé ku e persona mes aseptá promé den ki situashon e ta, Mester ban prepar'é pa e aseptá esei, mester prepará e tambe kon ta enfrentá e e esposo i e bida, e famia, i despues nos ta sigui wak kon esaki ta bai pa ku kuido, etcetera. Pero mayoria bia ta duma tempu pa e persona aseptá, kual ku ta tuma hopi tempu tambe pa abo komo konsulent hinka energia, splik'el tur e proseso, kuminsá na gui'é kon ta ban kuida, kon ta ban prevení, si ta haña remedi, kon ta usa e remedinan, steun'é den e parti ku e tin mas problema kuné, pasobra hopi bia ora ku nan haña e tipo di notisianan aki ta sali otro kosnan manera nos ta bisa tabú, kosnan skondí, por ta Ta sali tur tipo di kos. Tin bia e kos no ta keda simpel echo na e e anunsiamentu ku hey mi a bai tèst i mi tin hiv, pero ta bin sali kosnan ku hey mi por papia ku yun hende paso mi ta konfia mi famianan. Dus nos tin ku ban wak tambe kon nos ta hinka esaki den otro paso kon ku bai bin aparte ku bo ta haña sosten di un hiv konsulent bo famia ta keda un hende importante i tin persona ku no tin esakinan. Tin ku tin komunikashon no ta korekto, pero bo tin esnan tambe ku no tin etòl. Ke men e ta un proseso ku ta tuma su luna i mayoria bia tambe e gana ku e persona mes tin pa ku e lucha. Tin bia tin ta give up, tin ku ta bisa bo ok despues di un dos tres luna tende ki no mi ke bai e guera tòg, ban guia mi pa mi por, manera Dios ta bisa, tuma remedinan anto tin un fase di alargamento. Pero tòg e ta keda algu ku bo mes komo persona tin ku duna bo bo push tambe derbei. Mi no sa ku Dios te kier a bisa algu. Sí, pero Loke mi ta bisa ta ku e parti mental ta Sí, hopi te esei mi importante. ke men. Hopi Sí, importante. pasobra Dikon? Pasobra loke Odette a bisa ta no ta solamente kon bo ta bai push e hende, pero tambe hopi biaha ora bo bai wak E situashon ku ta tin tambe na kas. Mi ta pone un un ehèmpel. Tin hopi ama di kas ku ya kaba a kustumbrá òf a hasi un rutina di kon nan kasá ta komportá, oke. Nan sa ku e hòmber ta bai kaya, ta fin luna, e ta gasta sèn na snèk, e por tin e side chick ke tin, ke ta tene relashon kuné, pero ora ku mi ta. Dudley, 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 técniconan ta bisa no, un ta hende homber so, hende muhénan tambe. Mi ta Nan di mi ok. tin ku koriger bo. No, mi ta papiando awor aki di e hende, di e ama di kas ku hopi bia ta bira esun ku mas tantu ta wòrdu infektá Bira pasobra víktima. no tin. Sí, nos tin ku tene kuenta ku un kos, anto e hende hòmbernan tin ku siña esaki tambe. Ta difísil pa un hende muhé pega un hende hòmber ku HIV. Mas fásil ta pa un hende hòmber infektá un hende muhé ku HIV. P'esei nos mester komprendé duidelijk. Dikon? Pasobra e hende muhé hopi e hende muhé ta risibí e penetrashon, e no por duna un penetrashon. Anto ora e risibí e penetrashon, anto si e penetrashon ta wòrdu hasi di un forma no korektamente, di un forma violento, di un forma ku bo no ta paga tinu ku e hende muhé, e ora ei bo ta kibra diferente adernan ku ta den e vagina di e hende muhé, anto si bo ta infektá e fluho di kurpa ku bo kambia ku e hende muhé ta infektá e hende muhé. Pasobra hopi bia tambe e hende hòmber no ta para ketu ku no ta tur hende muhé ta mua mes lié ku otro. Tin hende muhé ta keda seku, anto ora e penetrashon i tuma lugá ta manera un schuurpapier ta drenta. Anto bo ta hasi daño na e murayanan di vagina dje hende muhé. P'esei, ora nos ta papia di e ama di kas, nos ta papia pa hende komprendé ku e hende muhé bo ta den un posishon vulnerabel pasobra e no por hasi un penetrashon. E ta risibí un penetrashon. I ta a base di risibí e penetrashon ku no ta wòrdu hasi di un forma korektamente, ku preparashon, pa e por sintié kómodamente i pa e por risibí e penetrashon ku ménos doló, ta pone. I hopi bia e ama di kasnan aki Ta hende muhénan ku ya kaba a kustumá ku e hòmber ta drenta kurá ku su outo. Stinki di alkohòl, nan ta bira, tuma, bira bèk, drumi. Pasobra e ta bini ku e su eksigensia ku e muhé tin ku kumpli kuné, maske e no haña sufisiente pafó. Anto esei ta e realidat. Anto tin hende muhé ta asina nan bida ta, asina nan rutina di bida ta. Ku nan sa ku ora e hòmber yega, ta bira, tuma, bòltu bèk, sigui. Te mañan ku Dios ke. Anto e ta hasi doló. Anto einan e infekshon ta tuma lugá. Anto p'esei, ora bo bai trata e parti mental, bo ta bai diskubrí manera Odette a bisa, ku ta e solo echo di hiv. Tambe ta un bida kaminda konstantemente bo ta wòrdu violá via di bo propio partner. Konstantemente bo a kustumá kaba ku e yega, manera e outo a yega, m'a bira, m'a hinsa yapon, m'a prepará mi mes. Pasobra si e yega anto e kuminsá kes kes, e por dal mi, e por hasi yen otro kos. Anto esei ta bira un rutina. Anto den e rutina ei, bèrdat e parti mental ta bai hunga un ròl, pasobra awor mi tin hiv, pero mentalmente tin hopi otro kosnan ku mi no a deal kuné, ku mi no ta papia ku dòkter over di dje òf mi ta konfia un hende, anto ta pone mi den situashon ku awor ku mi tin hiv, manera mi a bisa na prinsipio, e bòm ta eksplotá. Anto awor ban di. Awor. Aha, Rita. Awor, awor mi tin, mi tin ku bòltu e otro, e otro banda dje medaya, pasobra si no e hòmbernan ku mi topa nan aweró riba kaya, nan ta kome mi henter manera piraña. Bo komprendé Detli? Pasobra ya, ya nan a app mi bisa mi, sí, awor e señora ku ta kasá ku ta sali trabou, e hòmber ta pasa hiba hele na trabou, mèrdia ora tin pousa, pai ta basa busk'é. Anto en bes di kome su boterham, e ta kome un otro kos ei, o lòli, anto ora di kuminsá traha, E t'ei katan katan manera nada un pasa, anto sin kor, ora kabe tra, kasá t'ei as bravo yonga ta bin busk'é. Anto ta e mesun kos. Pero mi tin mi tin ku agregá sí, eh, mi tin ku agregá un kos, eh. Ta di ken nos hende muhénan a siña esaki? Rita, mi ta Ta laga, di mi ta ken laga nos a Rita, siñ'é? mi ta laga Rita ku Odette. Odette, bisa mi, ta di ken Bon nos ya, hende muhénan a bon ya bira Rita, si nos, èkspèrt? si nos tin ku, si nos tin ku mira riba pensamentunan di nos hende muhénan antiano, hopi bia bo ta Sí. tende ku sí, semper tende hòmber a bai kaya, awèl awor nos a bira sabí, Nos tambe ta keda kas mas, nos tambe ta hasi mesun kos, ke men ke segun ke pensamentu ku bo ta tende, ya ta djende hòmbernan mes nos a siña. Pero kon ku bai Korekto. bin e kos ta bin visa versa si. Dus kani mi pa mi kani bo. Sí, Korekto. pero awo, awo te, awo te esei te kos, no? Ku atrobe. Nos hende muhénan, fe ai 75 ku dia di emansipashon di hende muhé, hende muhénan di, aa, nos no ta tuma mas. Si bo por, nos tambe por. Tambe por, Anto, korekto. sí, anto e kos, e kos, e kos di mas inkreible, bèrdat ta ku si e hende muhé hasié, Ta blijk door di onderzoek ku hende muhé ta hasié mihó ku hende hòmber, pasobra hende hòmber ta faya un kaminda, hende muhé no. Pasobra e hende muhé tin su sexto sentido, kos ku e hòmber no tine, pasobra el a pèrdé. Ke men Mi ke mi ke agredi algu Rita. Sí. Aña pasá mi a skibi un charla, Muhé bendishoná bo fruta, anto esei tabata ta un ku nos a hasi na Kòrsou, mi a bin Kòrsou speshal p'esei, anto tabata pa hasi òndersuknan kon hende muhénan ta pensa over djesaki. Loke ku nos a saka dje òndersuk aki ta ta, manera Rita ta bisa, for di momento ku hende muhénan a disidí ku tende ki nos ta para riba nos mes, nos ta traha nos sèn, nos tin nos kas, nos no ta keda kas tuma e kos di kèns ku abo si ta bai bin, anto ami tin ku keda den kas, anto manera Dios ta bisa, ora bo yega mi tin ku hisa shimis. Hopi hende muhénan ta indiká bo tambe den grupo ku tende ki ami ta tuma ku kèns, pero mi ta tuma mi tempu opservá kual ku nan ta bisa hopi hende hòmber no ta hasi. Mi ta tuma mi tempu opservá tur Analisá, kos ku ta tuma lugá analisá, na sí. kas, analisá, anto ei mi ta bai pensa ku si mi ta tuma e reto di bai e e e reto kontra bo, pero asini tòg bo ta haña kende muhénan tòg a base di esei ta zòrg pa nan ta protehá. Ke men hopi di nan ta bisa bo kon ku bai bibi mes tin mi kondòn den tas. Awor ki ku tin e kondòn di hende muhé hopi ta interesá pa sa kon ta us'é. Dus kon ku bai bin einanan tòg apesar ku nos a siña djende hòmbernan bo ta mira ku hopi djende muhénan tòg ke kuida. Sí. Mi ta komende hopi di nan ke kuida. Odette, ta interesante, ta interesante sí pa un bia pa nos bin kuné den programa kon e e kondòm di hende muhé ta ziet eruit, kon e kondòm di hende muhé ta ziet eruit, anto kon tin ku huz'é. Pasobra mi kere esei Esei ta hopi, hopi, hopi interesante pa sa, pa sa esei, pasobra bo mes sa, Pika Pika Talk Show ta para pa informá, eduká sin tabú. Ke men, pa mi no ta, no ta problema pa mi bini k'esaki den programa. Sigur Rita, ku mi no. ta bai bek riba loke Rita a bisa awor di e hende muhé tambe ku ta sali snoep. Wak, ami hopi bia mi ta bisa, mi ta Mi no ta bai solamente riba e parti di ku e kambio ku tin den e hende muhé su manera di pensa, di mira bida, di atendé ku bida. Wak, ami ta bisa hopi bia bo mester duna un hende muhé un motibu i un rason ku e ta sali bai busk'é pafó. Pasobra mientras tantu ku e ta haña loke ku e tin ku haña paden, e no tin nesesidat. Ami den mi onderzoeknan ku mi ta hasi, den mi maneranan ku mi ta papia ku hende muhé, hopi bia nan ta bisa mi, Tende, ora nos bai buska e, ora nos bai buska e kòrtament di oreanan, nos no ta bai busk'ele pa e situashon finansiero òf e tipo di kosnan. Nos ta busk'é pasobra no tin e atenshon mas pa nos komo hende muhé. ku nos ta sinti nos hende muhé, ku nos ta sinti nos, ku nos ta wòrdu kerí, respetá komo hende muhé. Anto ora nan haña un hende ku ta balorá nan ifonan komo hende muhé, anto e ora ei nan ta chip, e ora ei nan ta bai kòrta e orea. Pero, manera tantu Rita Caudett a bisa, hopi bia nan ta paga tinu kiko nan ta hasi i kon nan ta hasié. Oké, esei ta e punto. Anto Sí, manera Poppy ta bisa, no? E muhé ta studia promé i hasié, hasi algu. E ora ei nan ta hasiele ta fo'i di loke nan a pasa aden. Nan a pasa aden. Pero ya, esakinan ta pa e hende muhénan ku, ya, òf, òf nan ta soltero òf nan a divorsiá, ku, Ya, ta nan ta tuma nan desishon. Pero pa bolbiendo bek riba e e señora ku ta ama de casa ku nunka no a traha òf e no ta traha, e ta ama de casa, el a kuida yu, ta kuida kasá, p'e hòmber yega kas, haña kuminda hasí, kas limpi, etcetera, etcetera. Anto, ey, haña un HIV, laga nos bini k'esei ku ta e esun, laga mi bisa. Menos erg ku aids, mi ke men ta un kos hopi, hopi hodidu pa mentalmente bo deal kuné. Ta manera Maria Robles di, Ami lo kòrta su wòrs kita di rabia ku ta drenta den bo kurpa. Pasobra bo sa ku bo no a hañ'ele di di cheat, be hasi nada eifo, ke men ta e a tres'é pa bo. Anto Ke esei a ta e duna punto, be? esei ta e punto. E konfiansa ku tabata eksistí Korekto! a wòrdu kibrá, anto apesar ku bo sa e situashon ku e hende hòmber ta bai hasi su kos ayafó, pero ke tu bai e hende muhé tin e konfiansa ku lo e no trese algu pa mi na kas, pasobra lo e ta hasi mi protehá. Anto ta einanan Nos mester yega na e parti di edukashon pa e hende muhé komprondé maske bo ta konsiente ku e hende hòmber ta hasi sierto kosnan, bo tin ku tuma e forsa di boluntat di protehá bo mes. Pasobra na final di dia kiko pasa ta bo kurpa, bo tin ku kuid'é. Anto einanan nos ke yega pa e hende muhé tambe komprondé su responsabilidat maske e ta ama di kas, maske e no ta sali bai pero bo tin bo ku hasi e tipo di topikonan aki, topikonan ku bo ta papia ku bo kasá pasobra bo tin ku protehá bo mes. Ok, bo Sí, tin ku pero awo protehá. Dudley, bon por, bon por ta, bon por ta kasá, bo tin un binti, trinta aña, 35 aña kasá, anto bo ta yega serka bo kasá bis'el, mira aki, si bo ke pa nos hasi amor, voortaan nos ta ban hasiel ku kondon. E homber ta E bisa, ta un ma bon, proseso, e ta ke un pasa bo? proseso, Rita, E e ta ta un algu ku bo tin ku kòmbersá ariba. Un proseso e ta, Sí, Rita. Wak, bo bèrdat binti aña pasá bo no por bisa bo kasá esei. Pero awor e ki manera kos ta bai, Rita, ami ami tin un voorbeeld ta duna. Hende hombernan a bira tiki tambe. Mi sa ku Rita sa esei. Kuantu kuantu ta wak kuantu ta Ey! muri, wak kuantu ta wòrdu tirá, kuantu kuantu hende muhé ta keda nan so. E kasai un manera òf otro e por wòrdu di lòk. Awor bèrdat mi no bai oblig'é usa e kondon, pero mi por ban kòmbersá kuné si a base di loke abo ama di kas e ta sinti i deskonfiá, Dushi bo sa laga nos ban tèst tòg. Okey, laga nos ban tèst tòg. Esei ta nifiká tambe ku por ta wou, pasobra manera Dutler bisa, sa tin e tipo di personanan ku nunka ta tin niun síntoma tambe. So bo por tene ta karga dies, sinku aña ta kana kuné, por ta ta hor nos a drenta ku otro, pero e aña promé awor, kon a bai? Rita como te dus e ta keda un proceso y e ta keda tambe cada be e angulo rondó di e situacion cu bo tin na cas. Con e cos ta? Con nos comunicacion ta? Awe Odette, manera cu cu otro palabra, si e homber no ke usa condom, abo ta zorg si pa bo usa e condom di hende moe. Sí, e por bira un diskushon, pero ami un kos ku mi ta bisa hopi hende, por ta e kondon ta keda un topiko. E mihó kos ku mi ta keda konsehá un hende muhé, gewon djis keda kontrolá. Bo mester bis'é mes ku bo a bai kontrolá. Bo ta bai bo dòkter bai Pero awor si bo sigui si bo bai kontrolá pa keda bo sa kontrolá, kon bo ta bo ta bai pará. kontrolá, bo ta bai bai kontrolá na bo huisarts, bo tin ku paga p'e òf kon e kos ei ta bai, e kòntròle. Mi Ta no sanger bo sa ta presis kontrolá? Sí, bo ta kontrolá ku sanger, bo ta hasi un aanvraag na bo huisarts, bo ta kontrolá. Mi no sa kon e proseso ta ku pagamentu awor aki na Kòrsou, pero akinan na Hulanda bo ta hañ'el gewoon via di bo verzekering òf ya, depende ki tipo di verzekering bo tin, por ta bo mes ta pag'é. Pero bo ta bo ta hasi bo tèst gewoon di sanger, anto bo ta sa kon bo status ta. No ta un kos ku bo tin ku bai pidi masha pèrmit pa bo hasi. Bo ta bai bo dòkter, bo ta splik'é gewoon, oké, mi ke tira un chèkòp, bo ta bo por pidi gewoon laga nos bisa un algemene Algemene check-up, anto nos ta tira esei tambe den algemene check-up. Oké. Pensa ku Dios mi por splika kon esei ta na Kòrsou? Na Kòrsou bo ta usa bo karchi anto bo karchi Wara un RUG. rato asina, paso akinana Luis da Silva ta skibi mester kòrda tambe ku un hende hòmber mester haña un erekshon pa tene relashon i despues di e akto e penis ta keda hinchá. Cual ta reda nos masha fácil. E hende muhé, contrari na e hende homber, por haci esaki mucho mas fácil y cu un experiencia mucho mas halto. Si nan ta desea na haci esaki, ta difícil pa un hende homber gar'é. Sigur sigur, ta esei no. Pasobra e hende muhé tin su intuicion hunto cuné, Anto eynana bosnan a perde pasobra wak e hende homber su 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 body language mes ta reda su mes caba. Anto e hende muhe ta keda riba un kul. E manera e e e e e señora ku ta sa kasá ta bah'é na trabou den pousa, el a bai bai hasi su kos bin bèk trabou niun hende no sa di nada, sinkor mitar di seis, kasá ta bin fielmente bin busk'é atrobe. Bo no sa di nada. Ke men e boka kayau no entra moska. Sí, e ta bèrdat. Wak, p'esei mi ta kere e punto ta en loke e meneer Luis a bisa, ta e tipo di kosnan ku nos ta bisa, e edukashon seksual mester ta di tal forma ku tantu e hende hòmber i e hende muhé ta siña konosé nan mes i nan mes kurpa, oke? Hopi hende hòmber no ta para ketu riba esei, hopi hende hòmber ta simplemente para hinka. Un gat es un gat. Punto. Bo a comprende? I ta p'esei, i ta p'esei mi ta bisa ku hopi hende hòmber ta bisa, sí, pero e hende muhé awor, sí, e hende muhé por infektá bo, pero pa e hende muhé infektá bo komo hende hòmber, no, e mester tin un grado di infekshon asina haltu. I kòrda bon, na promé lugá, pa kualke vírus ta biba den e sistema di un hende muhé, un hende hòmber mester a pas'é p'e. Sino e no no lo e no a hañ'é. Anto einan e punto ta sinta. Si e hende muhé tin klamidia, un hende hòmber a pas'é klamidia p'e. Si e hende muhé ta infektá ku hiv, un hende hòmber a pas'é hiv p'e. Kementi nos tin tene kuenta ku na final di dia e hende muhé ta keda esun ku ta kore e risiko pasobra e ta risibí e penetrashon. Anto si e no ta korektamente hasí, si e hende hòmber no siña kon bai òm ku e kurpa di hende muhé, Pasobra esei ta e kos. Kon bai òm ku hende muhé? Pa nos por bai mas leu, kuantu hende muhé den binti aña di kasá, trinta di aña di kasá no a haña un orgasmo? No sa kiko ta un klimaks. Oké? Sí, sí. Anto un ta papia mes di dje kos ei. Un ta papia di dje, Dutly. Un ta papia di dje. No, ta bèrgwensa. Ta bèrgwensa. No, ta bèrgwensa. Pero ora bo bai afó sí, ku e damita nèchi kurva, kabei blònd, wowo blou sí hañ'é, Bo ta sinti bo macho cumplidor, pero dicon no duna bo pareha tambe na cas e mesun satisfaccion ey? Te meen di Dun'é su balor! E dobbel moral cu nos tin, e dobbel moral. Loke e muhe pafó mag haci, esun na cas hacié, mesora e taña e nomber p'ey. Ken a siña bo e bueltanan ey? Muhe cu buelta bo ta? Ta cu cuanto homber ba lastra caba? Ban serio shownan. Seksualidat ta un kos ku tur dos hende mester enjoy, tantu e hòmber i e muhé. I e hende muhé tambe tin ku kuminsá bira komunikativo. Si e kos ta hasi bo doló, pakiko keda bo boka ketu tuma e doló? Bo tin ku bisa, bo no ta hasi hende bon. Bo ta bo ta Sí, fout pasobra bezig. pasobra un ta e hòmber so tin ku pasa dushi, e muhé tambe tin derechi pasa dushi. Eksaktamente. Sigur, Te men di, sigur, si sigur. abo si abo ta bezig ku mi, Komo hende muhé no, anto mi ta sinti ku e kos no ta bai manera mester ta. Mi tin ku hapi mi boka bisa bo. Anto mes un kos nos ta kriando un generashon di mucha muhénan yòn ku ta lanta mesun kos. Pasobra nos no ta siña nan balorá nan kurpa, respetá nan kurpa i duna tambe na nan kurpa loke nan meresé komo hende muhé. Oké? Korekto, Anto Dutly. e ora ei nos tin un bida sexual salú, pasobra mi no ta simplemente bo Coney Island ku bo ta subi, hasi kabayito, anto ba bai. Pasobra un karchi bo a kumpra. Ta e hende ku No, bo ta no, no. kompartí, un hende ku bo ta kompartí ku bo mitá. Oké, ke men di mes un plaser ku bo ta sinti, mi tambe tin derecho di sinti. No kuestion ba subi, hasi bo ko, respu buè, ba bira yabá na drumi, bòltu drumi. No, shona. P'esei mi ta bisa No, no. seksualidat ta un kos kaminda dos hende ta bezig. Anto tur dos hende mester tin e oportunidat di disfrutá di dje, kuida nan mes, protehá nan mes, anto bisa e ora na final, wow, nos a enjoy otro su kompania. Ok, awor Dudley, akinan nos ta mira, Lisha Chacú ta bisa mi a cabe haci haciele cuatro luna pasá y el a sali mi casi shen cuarenta i tres euro, anto mi tin un aanvullend verzekering. Ami ta puntra mi mes na Kòrsou con con si un hende ke controla con esey ta bay? E ta bay via su karchi di SVB. Si bo tin un SVB, bo ta bay bo dokter. Bo ta pidi bo dòkter pa bo hasi un tèst, e úniko kos ta bo mester ta spesifik riba riba dje. Ora bo pidi un SOA tèst, pidi kiko ta e SOAnan ku bo ke hasi. Si ta SOA general bo ke hasi, hopi bia e dòkter no ta hak af HIV, pasobra HIV ta un kos ku bo mester duna konsentimentu pa hasiel, ok? Kemeni ora bo bisa SOA, check general, bisa tambe mi ke hasi mi test di HIV. Anto e ora e dokter ta hasi tur kos ora bo bai hasiel. Importante ta tambe pa e hendenan na Kòrsou Buska informashon serka e dòkter. No simplemente laga e dòkter yena e papel bo ta bai laboratorio. Pasobra hopi biaha hendenan no ta wòrdu prepará pa hasi sierto tèstnan. Ta ora nan hasi e tèst ku nan haña e resultado, e ora ei nan ta bai kuminsá buska informashon ki ta pasando, dikon, ki mi tin ku hasi. No, papia ku bo dòkter pa bo dòkter splika bo, tende, bo ta bai hasi klamidia, esaki ta klamidia, si e resultá positivo, tal tratamentu nos tin ku hasi ku ku bo pa bo sali te dje kompletamente. HIV no tin kura, pero tin remedi. Bo tin ku papia habrí ku bo dòkter i buska informashon. Pasobra si no, na final di dia, hopi bia mi tin ku bisa, lastimamente e forma ku resultadonan di HIV ta wòrdu duná na Kòrsou no ta aseptabel. Hopi bia ta simplemente ku e telefòn, yama e hende bis'é bo ta positif, bram sera e telefòn. Bo no sa kiko e hende por hasi despues di tene e resultado ei. Bo no sa unda e hende por bai, hasta e por subi brug tira su kurpa. Pues, nos mester mira proaktivo den ora nos ta bai hasi un kos na dòkter, buska tur e pro i kontranan di loke nos ta bai hasi pa nos ta prepará. Un otro pregunta, no? Un hende ta manda mi un app aki nana, puntra mi con con un hende muhe por haña trichomonas vaginalis. Kua tu e tur e e enferme loke se yama malesanan transmití seksual aki tin di nan ta virus tin di nan ta bakteria ok tin di nan e hende por haña nan a base di sitionan ku nan ta tene relashon seksual por ehèmpel mi ta duna un voorbeeld tin hende aki na Kòrsou mi ta duna un voorbeeld na Kòrsou aki na Kòrsou nos tur sa ku awor aki Shoot ta e number un den bai tene relashon seksual. Hopi hende ta bai ayanan pa tene relashon seksual. Hopi bia e hende ta pega ku e virus òf ku e bakteria no solamente pasobra e hende tine, e hende ta pas'é p'e, pero e área kaminda e ta bai tambe ta un área shushi. Ke mende e aire tambe ta ta hunga un ròl n'e momento ei. Anto E gran mayoria di nan ta pasa via di kontakto seksual, pero tin tin ora tambe e kaminda ku bo ta tene sèks tambe ta hunga un ròl. Si por ehèmpel bo ta drumí riba un karton shushi abou na suela, kaminda yen besta ta kore pasa, kaminda yen hende a kana pasa, esei tambe tin un efekto. Bakterianan ku ta drenta, ku ta meskla ku e otro kos ku e hende tin ta bira algu ku despues bo ta ña bo ku sierto komplikashon. Un hende mester ta gewoon kouteloso, pasobra plateis ta un djesnan, un dje soanan ku bo por sinta riba kama di un hende ku ta ku tin plateis, e bes ta subi bo, bo tene riba bo kurpa. Anto mas kaminda tin kabei, ta kaminda plateis ta gusta bai pa e por brui. Nos tin ku gewoon paga tinu higienikamente Kon nos ta tene relashon seksual i e lugánan ta pasobra no ta tur ora ta e hende so ta hasi, Pero, Dudley, si, si, si bo pich, si bo pich no tin kabei, bo por haña plateis, tòg? No, pasobra bo ta mir'é mas fásil. Si e subi bo mes, bo ta mir'é fásil pasobra kòrda ku plateis mester di kabei pa e por traha su nèshi pa e pone e webunan. Webunan, si. Sí, ora un hende ta feitá, bo ta mira fásilmente pasobra e herida ta manifestá ku bo sa ku un kos no ta robes. Ta p'esei, p'esei nan ta bisa ku plateis ku e pieu òf e e sarna ta do ta algun di nan ku un hende por tine, e ta drumi riba un kama, abo ta bai drumi riba e kama. E hende aki no ta un hende higiénikamente limpi, fásilmente e e e bestianan por subi riba bo i kousa i kousa bo e infekshon. Pero si bo tin kabei, Bo no ta mir'ele, e ta tarda pasobra maske bo ta sinta e grou atashi, hopi hende ta pensa ta kualke kos, ta kalor, ta mi mi ta soda hopi den temporada aki sin para ketu ku por ta nan a sinti un kaminda di un hende ku por ta ku tin algu anto awor e kos a pasa pa nan. Ke men ta Loke mi rekomendabel ke debe shonnan? tambe ta Rita, Sí? loke mi Sí? ke debe tambe di ki manera nos ta bisa hopi bia tambe, bo sistema kon bo ta bo ta atende ku bo paña ku bo kosnan kon bo ta laba bo pañanan. Hopi bia bo tin e hendenan ku ta bisti laga nos bisa e dental keseinan, bo ta bira tira e kos ei den wasmachine vijf minuten el a laba sufisiente. Bo a tene No. kuenta riba e e e grado ku bo mester pa mata bakteria di e penti shusha ya, paso e por ta hole bakteria, pero ke ta korektamente labá. Dus tur esenan tambe komo hende muhé bo tin ku wak kon bo ta ga om kuné, kon bo ta laba bo pañanan, manera Dios lo bisa tambe, kama, kurchon, e tipo di kosnan ei af en toe nan tin ku kue hairu. Ok, no Hulanda aki nos un por saca pone na solo, pero pone maske ta kanti verwarming. Y di un manera of otro si bo tin cu tene cuenta cu eseinan tambe pasobra eseinan tambe ta yuda cu plateis y y sobra rekesitonan cu por haci bo malo. Ami ta kere a manera ora ki ya Odette cu ta temporada di friu, bo cue e dekbed ei, bo pone pafó mes na bentana cu cono tur cos a fris muri. El a fris muri. Correcto. Correcto, lag'é cu tiki hairu bo ta bolbe drecha cama bek. Sí, bo por manda akinan, akinan Luis ta bisa algu cu mi ta tuma nota hopi ultimo tempu ta e orgianan cu ta ser organisa pa nos hobennan den cua ta practica sex di forma pa loco. Con frecuente Cura Plus ta duna informacion na scolnan avansa? Cura Plus ta duna frekuentemente nos ta nos tin skolnan ku nos ta parti di nan ku nos ta bisa e e promé siman di skol ke men nos ta parti di e e curriculum di promé siman di skol kaminda nan introductieweek nos ta parti di introductieweek ke men nos tin skolnan fiho ku tur aña nos ta bai pa papia over di esaki nos tin skolnan ku ta yama nos pa Muchanan semper di duna. kua di ki edat, Dudley? Muchanan di Nos ki ta edat? papia skol sekundario nos ta papia for di diesdos aña pa riba, ok. Pa riba. Anto awor aki Cura Plus mes a hinka den su curriculum ku nos ta kuminsá for di grupo ocho ku ta na Skol di Fundeshi. Pasobra Sí, sí. bo por tin nannan ya kaba bo tin hóbennan ku ta desaroyá trempan i ku tin nan ku ta aktivo trempan Anto tin di nan ku jefrou ta mira i meneer ta mira e kondukta i ta pidi nos bini aden pa yuda. Pasobra hopi bia ora nan yega skol sekundario ya kaba nan ta basta rei pa loke ta trata seksualidat i tin di nan ku asta a eksperensiá kaba di tin sèks ku un persona anto hopi bia no ta persona di nan mes edat pasobra hopi bia nan ta focus riba hende mas grandi. Awor Dudley, Cura Plus ta brinda e oportunidat ku e mucha hóbennan aki por haña kondom gratis òf òf tòg no? Sí, nos ta brinda e oportunidat. Hopi bia nos tin moeite pa haña e kondom, pero ora nos tin na gran kantidat semper nos ta duna e hóbennan por nada. Esun ku ke duna nos algu di kontribushon p'e tin mas esei libremente, pero e no ta un obligashon si ta Cura Plus. Nos ta purba lo mas tantu ku nos por di duna e kondòmnan por nada, ya asina e hóben por hus'ele, pero e ta un kos ku nos ta bisa ku Nos departamento di salú mester bai tra mester pone mas atenshon riba dje pasobra si nan por trese e kondòm na gran kantidat anto e ora ei bo por ponele den un programa den sentro di barionan anto tin lidernan di sentro di bario ku ta prepará ku tambe por yuda den distribushon di e kondòm pasobra hopi bia e hóben den bario tin nesesidat di dje anto hopi bia e tin ku sali for e bario pa e bai buskele pa pa e bin anto hopi bia den e buskamentu ei E ta preferá bisti un saku di kipashi hasi loke ku tin ku hasi. Mi ta bisti kos manera ta. Serio? Serio. E ta bisti un saku di kipashi hasi loke ku tin ku hasi. E ta bisa, e ta bisa bo komo tio, ora bo haña ganga, ta ganga bo a haña. Amen. Ku e saku di piranga, lab'é, bistié, dale. Hesusey, pero en ta irritá, en ta irritá e pichi di e mucha muhé? Ne momento e ta pensa esei, ne momento e ta pensa ta e úniko forma ku mi por evitá ku mi ta peg'é ku un kos òf sali na Pero estado. basta mi disfrutá derover. Korekto. Odette a bisa. Mas Hesus ei, mi madre. E no sali di fuik, e yega te Punda, pa e tin ku paga bus, p'e bin Punda, p'e bin buska e kondòm, anto tin ora, tin kaminda e tin ku kumpr'é, oke? Nos ta dun'é gratis, tin otro fundashonnan ku tin ku kumpr'é. E tin ku tin e sèn p'e kumpra e kondòm, despues p'e drenta bus, p'e bai bèk. Ora e yega por ta kalke otro a pasa, kome su pich. Ya senti intendi pa e buska yun kondon, e ta e ta buska un otro alternativa pa e por disfruta, pero un manera of otro e kos tin ku tuma luga si. Anto esaki ta un voorbeeld, pero durante guia nos ta tende hopi otro kosnan ku bo ta keda manera wow. Dus e kreatividat pa tòg disfruta na un manera iresponsabel ta asina hopi ku ta keda promove nan pa hey ok, ta prepara promé. Buska e kondon, pone den tas, tene den den pòtmòni, pa bo tine na man, ya bo no ta ya bo ta usa esaki ki pashi ei. Pero hopi no ta Eso sí, pensa asina, pero, hopi no ta pero pensa Odette, asina. kier, mi kier a bisa bosnan pasobra mi ta hañando señal ku nos tin ku bai un break komershal. Odette, Pensa tur e creacion, e fantasianan cu nan tin pa reemplasa e e condom ey of con otro pa come peach of come lolly, pasobra un bes nos ta ban sigui con creatief nos henden ta riba e tereno ey. Shona, nos ta bay tuma un break pasobra cos ta hot, nto un bes nos ta bek. Aki nos ta bai duna un demostrashon kon bo por wak Pika Pika Talk Show riba YouTube. Nos ta kuminsá si bo tin un box di KPN, bo ta primi 201 anto bo ta haña YouTube kanal. Bo ta primi riba e konopi kòrá. Ku bo pèltjesnan di links ku rèks riba bo remote control, bo ta bai links i bai ariba riba e tèrm zoeken. Do bo ta primi ok. Despues bo ta bai rechts na e toetsenbord. Awor bo ta bai riba e letter P. Asina bo ta tik pika spasi, pika Spasi, kaba bo ta tik talkshow. Kaba te abou n'e toetsenbord bo ta tik ariba zoeken. Bo ta klik riba ok ku bo remote control. Despues bo por log in i subscribe. Kada bia ku Pika Pika ku Rita bai live, bo ta haña un melding, un bèl, ku ta anunsiá bo ku Pika Pika a kuminsá. Anto asina aki bo por disfrutá di un tremendo programa manera semper, Pika Pika ku Rita. E kos ku mi ta pasando aden, mi no por konta ningun hende, anto ningun hende no por yuda mi. Sí, abo por kibra bo silensio. I sí, tin hende ku por yuda bo. Bo por aserká un hende di konfiansa rònt di bo. Bo por aserká organisashonnan manera Skuchami, Yudansa pa Víktima òf Slachtofferhulp òf e tim di Aliansa. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botánicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. M'a hasi denunsia. Ta dikon ta bisa mi mi no hasi denunsia? M'a bai polis tòg? Ta kita un denunsia anto? Denunsia ta un agente polisial ta registrá bo keho. E ta pon'é riba pampel, laga bo les'é i firm'é. Na e momentu ei bo denunsia ta hasi. Kòrda, bo mester di e prueba di e denunsia den bo man. Violensha doméstiko ta para ora abo papia. Stima bo mes i stima bo yunan. Sí, shon, manera mi a bisa, nos ta bai un bes, nos ta bek. Anto nos ta bek, manera Speedy Gonzales, pa nos sigui riba e tema aki. Mi, promé ku nos sigui, mi, bosan ta mira Aliansa, djarason awor, 25 di novèmber, shete or djanochi, nos ta bai tin un programa speshal, un edishon speshal, huntu ku Jean Henriquez ku Vivian Lucia. Dikon e fecha ei? Pasobra e fecha ei ta un fecha ku ta un fecha internashonal pa tur rònt mundu, ke men algu mundial, ku pa maltrato doméstiko òf hendenan ku a muri dor di gewèld. Anto ta p'esei e fecha aki nan a stipulá algu mundial e ta ku pa Dediká atenshon na e situashon ei i esunnan ku tabata víktima. Anto, nos invitado ta Jean Henriquez pasobra Jean Henriquez ta bezig ku un proyekto nobo, anto mi kier a tresele den programa pa splika bosnan ku kiko Aliansa ta bezig kuné ayanan na Kòrsou. Ya, laga nos sigui. Odette, Dudley, behalve di e e e solefant pa boterham ku lechi kondens, ki esaki ki pashi, laga nos ban tende kiko ta tur e otro kosnan. Jadira, pero Rita e kosnan aki ta pasa na Hulanda tambe bèrdat. Sigur sigur, pero ta kosnan ku no ta wòrdu papiá, anto aki mi ta kere akinan na Hulanda ta Odette por konfirmá mi, akinan na Hulanda tòg E posibilidat pa bo yega na kondon ta hopi mas fásil ku mi ta kere ku ku Antillas. Aruba tampoko seguro ta pag'ele. Dus nos famoso AZV ta sali 350 florin pa tèst. Niun hende no ta bay sa kesèn ei. Niun hende. Òf nan no tin'é, pero ya, ta muchu sèn pa nan bay hasié. Sigur sigur. Biniendo bek, biniendo bek riba loke Rita a puntra over di e kondon, bèrdat Rita aki na Hulanda tin diferente organisashon ku bo por yega makkelijk na kondon. Rònt Hulanda tin hopi organisashonnan ku ta un manera òf otro ta promové e huzamentu di kondon, e guia pa personanan ku tin HIV, e manera mas fásil pa bo haña yudansa, manera Dutly ta bisa, ok, bo a bai hasi un tèst, Pero bo ke ta prepará pa bo por risibí bo tèst. Ke men bo por hasi esei via dje fundashonnan na momentu ku bo ta bai risibí bo bo uitslag pa nan tei huntu ku bo pa si akaso algu sosodé anto ku bo kai den un gèp. Ke men aki na Hulanda bèrdat manera e persona bisa hopi dje kosnan ta tuma lugá pero e manera mas fásil pa haña yudansa tambe tin hopi i diferente instansia ta hasi esaki kompará ku Kòrsou. Na Kòrsou na e momentunan aki ta nos di Cura Plus so ta hasié. Anto ta nos tambe ta hasi e pre i e post counseling ku ta prepará e persona pa e hasi su tèst, pasobra nos tambe ta hasi e tèst di e rapid tèst, e tèst ku bo ta haña e resultado den diesinku minüt kaminda bo ta wòrdu konfirmá ku bo tin e antikuerpo di HIV den bo sistema. Si e ta positivo nos ta verwijs bo mesora pa bo bai dòkter i hasi bo konfirmasi tèst i kuminsá bo tratamentu. Pero e punto ta ku en bèrdat no tin e guia manera mester ta pa e hende por prepará su mes. E hopi bia Cura Plus ta hasiele, pero no ta tur hende fásilmente ta yega na Cura Plus. Hopi bia nan ta bai hasi nan tèst, despues ku nan e resultado nan ta bin Cura Plus kaminda e grupo di apoyo i sosten ta sostené e hende. I e parti di kondòm tambe, Cura Plus ke hasi mas riba dje, pero pa nos haña kondòm esei ta un kaminda di krus hopi bia. Hopi bia ta nos mes ta saka fo'i nos saku kumpra kantidat di kondòm pa nos por parti na diferente charlanan ku nos bai kaminda nos duna lezing pasobra nos ta un fundashon ku no ta haña supsidio di gobièrnu. Desde e nuebe añanan ku nos a traha, nos ta traha riba nos mes forsa, anto esei ta pone ku hopi bia bo ta limitá na loke ta rekursonan, materialnan pa bo por hasi e trabou manera bo mester hasié. Pero nos ta purba tòg te kaminda nos por. Danki na hopi bia nos ta haña donashonnan di stichtingnan na Hulanda òf personanan ku konosé trabou di Cura Plus ta manda kantidatnan di kondòm ku nos ta usa i nos ta repartí pasobra manera mi a bisa no ta esaki di kipashi so tin hopi otro kosnan ku e persona ta hasi pa e por tene relashon seksual òf pa e por gana e hende pa e tene relashon seksual kuné manera awor aki bou di e hóbennan sèks anal a bira un dje kosnan masha en mes pasobra ta un dje formanan ku nan lo no saka e mucha muhé na estado, pero na mes momento nan no sa tambe ku via di sèks anal tòg nan por pega ku via un soa òf HIV. Nan tin hopi kos ku e hóben ta mira, e ta mira, skucha òf via di pòrn e ta siña, e ta bai pone den práktika, pero na final di dia e no tin e edukashon ni e informashon korekto kon hasié. Anto hopi bia ora nos bai skol, ku nos splika henter e proseso di sèks anal, e forma ku e hóben ta wak bo, i muy en espesial e hóben ku a pasa dor di dje, ku tin un trauma, ku tin un un kos ta kana kuné pasobra kisas su pareha ta esei e ke pero e no ke hasié, kon bo ta pone papia ku e hóben aki? Kon bo ta splika e hóben aki pa laga su pareha komprondé ku e kos aki no ta un kos ku ta zomaar bo ta hasi? Bo mester por sinti bo bon tambe ku loke bo ta hasi den bo akto seksual. Nan tur esakinan ta kosnan ku hopi bia nos ta haña nos mes konfrontá kuné durante charla, durante lezing, ku ta ora bo kaba e hende ta binse ka bo, bin papia ku bo, bin konta bo kiko ta pasando realmente, kiko ta su frustrashon, kiko ta su doló, kiko ta e e kosnan ku e ta wantá kuné ku e no sa kon bisa nò na su partner pasobra e por crea un situacion mas perfelu p'e, ok? Anto esey ta pone tambe cu hopi bia e violencia cu tin, e violencia cu ta bini ta pone tambe hopi bia cu e hende ta hañ'é den un infeccion no pasobra el a haci algo cu e no a para ke ta bache, pero e violencia cu tin den e acto ta pone cu na final e ta bira victima di violacion, e mes no sa cu ta violacion pasobra Hasta riba esei hopi bia hende tin un konsepto totalmente robes i nan ta kere ta ta bruto hende hasié ku mi, pero na final ta viola hende a viola. También tin hopi kos ku nos ta trahando riba dje pa hasi hende konsiente, pero bo mester yega na e punto ku hende tambe ta kuminsá mira e kosnan diferente i trata su mes ku mas rèspèt i balor. Awor Dutli akinana Yadira. Yadira dushi konta tin un hende ku a binsa ku e gai a peg'ele i nan a bis'ele ku e no por a sali na barika i tòg el a haña yu i awor kon por ta e yu awor por ta dor di glandia el a haña el a haña e yu tòg? Clamidia si. Wak, tin di e soanan, pa nos komprendé, tur soa ta kurabel, ok? Ta HIV so ta e úniko soa ku no ta kurabel. Ora bo haña un soa ku bo ta na tempu na dòkter, dòkter por duna bo un tratamentu ku bo ta kura di e soa, bo ta bolbe hasi bo tèst, bo ta sigui ku bo bida seksual, bo ta protehá bo mes. Pero, Si konstantemente bo ta ripití e mes un soa, es desir, bo ta sali fe un, bolbe ripití, bolbe ripití, anto bo no ta duna bo kurpa e proseso di kura kompletamente, esei ta pone ku e konsekuensia por bira ferfelu. Por ehèmpel, un herpes. Herpes no ta kura, herpes ta bai drumi den bo sistema. Es desir, kada bia ku bo hasi algu ku ta lanta e herpes, e herpes ta lanta bèk den bo sistema. Ku konsekuensia, si e keda ripití konstantemente, konstantemente, bo por bira infértil komo hende muhé, bo por bira impotente komo hende hòmber. Pero, si bo tene kuenta ku esaki, anto bo hasi bo tratamentu i kuida bo mes, si. e posibilidat di sali na estado tin. Pasobra awendia asta e hende HIV positivo por haña un yu, anto e yu ta nase HIV negativo. Basta e sigui e guia di e dòkter. E dòkter ta indiká bo e momento ku bosan por tene relashon seksual sin kondòm, ora e akto di konsibí tuma lugá ku dòkter bisa bo ta na estado, bo ta bai bèk na e rutina normal ku bo mester bai pa asina bo evitá kualke komplikashon. Tur kos ta basá kon e hende ta sigui ku su tratamentu despues ku e pasa den e proseso aki di por tabatin un soa òf ta tin HIV. I kòrda bon, un hende E ku tin HIV tratamentu ta masha masha importante mes. Mas Otro importante, e hende palabra, e ta masha masha importante. Sí, e hende HIV mester sòru bebe su remedi disiplinadamente, na ora, sosegá, kuida su kurpa, kuida su salú. E persona aki un dado momento e vírus ta baha na un grado asina haltu den su sistema, no ku el a kura, pero e vírus ta bai drumi ku e ta bira undetectable. Komo undetectable ta difísilmente bo por infektá un otro hende i posibilidat di biba un bida mas trankil, mas salú ta mas ta mas tantu. Tur kos ta dependé di e hende. Si bo no ta bebe remedi, e virus ta keda haltu den bo sistema. Anto hamas i nunka bo por bai buska oportunidat di prokreá, pasobra bo por bañá bo ku situashonnan ferfelu. Esei ta e realidat. Hende tin ku disipliná nan mes, kuida nos nan mes. Na Hulanda a wòrdu a wòrdu mustrá a base di un research ku a wòrdu hasí ku yu Kòrsounan ta hopi indisipliná den bebimento di remedi. Anto esei ta un feit. Pero si bo ke hiba un bida mas salú, bo tin ku disipliná bo mes ku bo remedi di HIV, pa asina bo por alkansá tur e kosnan ku bo ke alkansá komo kualke otro persona normal ku no tin HIV. Ok. Aki Loke mi nan ke a agredi Yadira derbei de ta Rita, loke Sí. mi ke agredi derbei di e pita di kaminda Dutty ta bisa di bebe remedi, esei ta bèrdat, ta komprobá ku yu kòrsounan ta hopi ferfelu pa bebe remedi. No no pa bebe remedi di HIV so, pero in algemeen. Un tiki tosá, un tiki algu, nan no ke bai dòkter, nan no ke bai bai, ya, mi ta bolbe kere tobe ta bolbe hunga ròl na e sistema kon e kosnan ta bai. Tin bia hendenan no ta kumpli ku nan pagamentu di verzekering, nan no tin verzekering, ke men nan no ta bai dòkter. Dus, kon ku bai bin, nan mes ta neglishá a base di nan kuido ku nan tin aki na Hulanda. Dus, un otro banda di medaya si Rita ku mi ke bisa ta, ta konosí di personanan ku sí ta tuma nan remedi, ku sí ta tene nan mes na regla, anto manera mi ta bolbe bisa, esei ta e disiplina ku bo mes tin riba bo mes i e desishon ku bo ta tuma pa bo mes. I manera mi ta bisa, tin di nan tin gewoon un famia, Tin di nan despues di manera Dudley a bisa ku e porcentahe ta bira asina ku e virus a bira undetectable ku kasi bo no tin e sintoma dje virusnan ku asta yu tin ku tòg a sali sano. Ke men e kos ta keda trobe na bo mes. Kiko bo mes ke? Kon bo mes ta hib'é? No, Bo esei comprende? sí. Anto manera manera Yadira ta bisa e yu por bini ku e virus herpes ora bo kabe haña e yu. Si e yu ta bin kuné. E yu ta Wak, bin tur e kuné. kosnan, tur e kosnan ei ta pasa pasobra e hende no ta kuida su mes. Bo komprendé? Pasobra tin hende den proseso di embaraso ta keda tuma risiko ku nan mes, oké? Keda tuma risiko nan mes. Nos mes tabatin kaso di un un señora na shete pa ocho luna di di estado. E ora ei pas el a bin deskubrí ku e tin HIV. El a bin descubrí cu tin cu Hesus! Sefelis. Cu esey, cu sefelis, Hesus! ta un hende muhé na estado ta un cos sumamente riesgoso. E Mente tabata den peligroso, sí. E tabata den fase tres di sefelis. Fase tres cu ya caba, sefelis a cuminsa afecta su wesu, su wesi lomba. E persona aki tabata sufri asina tanto, cu un dado momento, pasobra e tabata un hende indocumentá, nos mester a sak'é for di Kòrsou, mand'é su pais natal, kaminda el a bin haña tratamentu di HIV, el a bin kuminsá hasi e rèmennan, pero lastimamente e yu ya kaba tabata, pa nos bisa, deklará morto. Pero komo ku dòkternan mester a pasa tur e proseso pa sigurá sigur sigur ku e yu ta morto ora e yu nase, pa nan por a deklará esei. Ku imaginá bo e sufrimentu di ta tin ku karga bo barika nuebe luna, sabiendo ku e por e chèns ku bo yu lo no nase ku bida, pero bo tin ku karg'é tòg. Pasobra si e dòkter ta sinti asina leu e klòp di e kurason, e no por dekartá ku e yu ta morto. Te men imaginá bo e proseso ei. Bo ta bebiendo remedi, pero bo sa ku pasobra bo tin e grado ei, e yu lo no nase manera mester. E ta un proseso hopi hopi krou, anto mental, anto ya, e yu ta den bo, anto bo sa ku bo no por hasi nada, nada pa skapa e yu ei. Anto bo ta warda, bo ta warda pa e yu nanse manera e nanse, E yu muri. Ke men e e e shon mester mentalmente hopi hopi ayudo pa pasa door di e e proceso aki, sigur sigur. Pero Odette, Odette un un otro cos bolbiendo bek di e parti di condom, Hulanda Hulanda no por yuda Cura Plus na Kòrsou pa nan por haña kondon? Nos tin yudansa di algun gruponan ku af en toe ta manda loke nan tin pa nos, pero esei tambe Rita kon ku bai bin e tin un proseso, paso nan tambe no ta zomaar nan ta haña, nan tambe tin nan proseso ku nan tin ku pasa i ku loke ku nan por nan ta yuda. Na momentonan aki mi ta kòrda un grupo awor ke Dios tin un nòmber di un grupo pa mi pero Tin gruponan ku a yega di yuda ku loke nan tin, nos ta tin personanan, mi ke sa tambe di Merka tambe ku a yega di manda, pero e kos ta gewoon e e proseso van koneksie, konosé otro, papia, bo sa ki ta pasa, nos ta den tal situashon, nos ta hasiendo tur esaki via di nos mes forsa, nos mes saku, i zoizo e ora ei e yudansa i e manera pa ofresé yudansa ta bin dilanti. Pero ta kosnan ku nos sigui papia riba otro gruponan ku den proseso, mirando awor aki ku mi ta bezig tambe ku Cura Plus Zuid-Holland, nos ke sigui ban brei uit riba e e koneksienan tambe i sigui wak tòg kiko nos por haña, ya por ta finansieramente òf hulpstukken òf zo, via di gruponan aki na Hulanda si. Pero ya esaki ta un proseso ku nos a kuminsá kuné awor aki, ta awor nos a bezig ku e grupo, ke men tiki tiki, paso pa paso, mi ta kere nos ta keda kla ku esakinan. Ok, ke men Cura Plus, kuantu ten Cura Plus Holland ta na Hulanda bezig? Hoor ku Audette tin mas ku por lo menos ku tres luna bezig ku Holland. Anto e ta un proseso ku ta bisa nos ta masha kontento pasobra ta un soño ku Audette semper ta tin di hasi algu pa e komunidat di abla papiamentu na Hulanda ku hopi bia no ta haña e informashon manera mester ta pa por hasi loke nan tin ku hasi. I mi ta kere una bes ku Audette establesé e puntonan, mi ta kere ta bira mas fásil pa nos negoshá via di Cura Plus at Holland loke ta kondòm i hopi otro materialnan ku nos por haña aki na Kòrsou. Pasobra Rita wak, nos por negoshá ku tur e instansianan aki, E mester bira Gobierno di Kòrsou ta karga su responsabilidat. Laga nos pone e Ah, ta net Poppy ta puntra kiko Gobierno di Kòrsou mes ta hasi. Korekto. Net net Gobierno di nada. Kòrsou no ta hasi nada, ta nos mes ta sigui, nos sigui papia, nos ta sigui pidi. Kuantu ratu nos tin ta kòmbersá? Si nos tin ku ègt sinta warda riba Gobierno di Kòrsou, ya, anto e situashon ta bira hopi mas èrg, Rita. Ok. Mi ta p'esei Ja, mi por. nos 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 ta haña yudansa. Mi ta duna un nòmber, por ehèmpel, um, Alex Lehitu, e tabata Mister Leather Holland. Mister Leatherman, sí, e tabata den mi programa, sí. E a e Sí. e a hasi nos un donashon di kasi 5000 kondòm. Riba su mes E e. forsa, manda su mes pa nos komo Mister Leather. Nos a usa e kondòmnan ei di un forma fantástiko ku nos por hasi hopi proyekto ku nos por a hasi. Meskos bo tin Aids Fonds, bo tin AHF, tur esakinan. Pero ta yega un kaminda ku e fundashon aki tambe ta puntra, Kiko boso gobièrnu ta hasi? Kiko boso departamento di salú ta pone responsabel pa nan mes, pa nan kubri pa bosan por funshoná? Anto esei ta e punto. Cura Plus tin nuebe aña ta traha sin un supsidio di gobièrnu. Nuebe aña riba nos mes forsa, enfrentando tur e situashonnan ku nos tin ku enfrentá. Pero nos ta sigui hasi trabou. Dikon? Pasobra e hende ta importante pa nos. P'esei nos ta sigui hasi trabou. E hende ku mester di e informashon, e hende ku mester di yudansa pa e por sigui padilanti. I nos ta mira kada dia di nobo e generashon ku ta bini, si e no haña yudansa, Kòrsou lo wòrdu dirigí dor di hendenan ku no ta salú. Nan, ni na kurpa, ni na mente, ni na spiritu. P'esei, Cura Plus ta sigui invertí su tempu, p'esei Cura Plus ta sigui forma hendenan ku ta bira boluntario serka nos pa nos pasa e trabou. Pero e tiki ku nos haña, nos ta sòru pa e yega e kamindanan ku tin mas nesesidat di dje, pa nos por sikiera prevení ku un òf dos ta bira konsiente di ku mi ta usa un kondòm awor, mi ta protehá mi mes. Esei ta e lucha ku nos ta hiba. Ok, awor Dudley, Cura Plus na unda esei ta situá na Kòrsou? Cura Plus ta den Marshe, Marshe Nobo, e Marshe Rondó den sentro di siudat, na e di dos piso. Nos a kaba di muda pa un espasio mas grandi awor aki, nos ta den unit B seis, anto einara nos ta ku huntu ku tres otro fundashon mas, nos ta trahando huntu. Anto nos ta usa e espasio aki pa duna servisio na henter komunidat sin importá rasa, religion, koló òf orientashon seksual. Nos ta pa tur hende, pasobra tur hende mester di e yudansa. I nos ta pidi tambe kada bia esunnan ku por yuda nos, pasobra si nos dependé di gobièrnu e trabou aki ta para i nos no ke pa sentro sera pasobra nos sa ku hopi hende den Kòrsou mester di un kaminda pa nan por bini, no solamente pa informashon over di seksualidat i prevenshon, pero tambe pa papia di otro kosnan ku tin nan wantá, ku tin nan dwars, ku nan no ta hiba un bida manera nan. Ok, ok. Shona mi ta hañando señal di mi tékniko ku Dos ora a pasa. Mi kier a duna bosnan palabra pa despedí di nos siguidoresnan ku tabata tei, ku a duna nan opinion, hasi nan pregunta, etcetera, etcetera. Dus mi sa ken ta kuminsá promé. Ami ta bisa Rita danki pa e oportunidat ku nos haña awe nochi den bo programa pa nos por a trese dilanti e realidat di Kòrsou. Na tur hende ku ta biba na Hulanda ku ta yu Kòrsou nos ke bisa nos ta hasiendo e trabou aki ku amor pa yuda nos hendenan lokal i esunnan na Hulanda tambe. Mientras tanto ku tin Cura Plus ku tin hende ku forsa, vishon i amor nos ta sigui. E úniko ku nos ta pidi ta huntu nos ta bira konsiente, huntu nos ta trese e kambio. Ok, awor Dudley, promé promé ku mi bai pa Odette, ban bisa si tin un un di nos hendenan awor aki ku kier hasi un un donashon di kondon. Na unda unda nan por dirigí esei? Nan por dirigí na Cura Plus Sexual Health Foundation Kaya Pilon number 11. Cura Kaya Plus. Pilon number 11. Cura Plus Sexual Health Foundation, Kaya Pilon number 11. Nan por manda einan i kalke persona ku ke hasi un donashon a base di sèn, nan por hasiel riba e kuenta MCB 3 1 3 0 0 6 0 1. 3 1 3 0 0 6 0 1 MCB Cura Plus Sexual Health Foundation. Ok, anto Dudley, un number di telefon si nan ke puntra un kos, ta boy ki number? Nan ta haña nos bou di 6 6 8 42 43 6 6 8 42 43 e ta WhatsApp tambe. Ok, ok. Odette? Rita, ya, mi kier a yama danki na Rita tambe pa oportunidat ku nos a haña. Pa nos personanan na Hulanda mi ke bisa esaki tambe, mi tambe tin un WhatsApp number ku mi por duna si nan ke un informashon, nan ke puntra algu, nan ke tende algu di Cura Plus. Mayornan ku ta twijfel pa kombersá ku nan yunan, nan por manda un app libremente na plus 31 6 kuater sinku, tres sinku, unu kuater, unu shete. Nos mi ta bolbe Anto ripitié. informashon ta kompletamente gratis. Sí, sí. Mi ta pone mi mes disponibel pa por yuda. Manera nos a bisa nos ta hasiel Telefonisch? di Telefonisch. WhatsApp. WhatsApp esei Ah, ta. ya. Sí, Ok, pero ok. laga nos bisa, ma laga nos bisa asina ke si un persona ke un informashon depende ta den ki situashon e ta, nos por spreek af un bia pa papia, dus e kos ta gewoon libremente. Loke e persona indiká ku e ta e ta willing pa haña un nesesidat derover òf un splikashon na su muchanan, nos ta pará libremente pa ku esei. Ok, ok. I mi ke yama No. danki na Rita tambe i ya manera nos ta bolbe bisa keda spera ku nos personanan ta tuma e kos na serio, kuminsá protehá, kuminsá kuida di bo mes. No stens ku otro ta kuida pa bo, pero gewoon kuida di bo mes. Sigur sigur. Dudley, Odette, mi kier a yama bosnan un miyon di danki. Tabata hopi, hopi informacion importante, interesante, sigur sigur di loke tin ta sosodiendo den nos comunidad na Antillas y aki na Hulanda, pasobra Niun hende no ta papia di esaki, anto ta hasi manera komo si fuera e tabata un algu na moda, anto awo el a bai. Kaba e no a bai. E t'ei, anto e ta ketu bai, ta ketu bai ta multipliká, anto e kos mas erg ta ku awor aki tin covid, tur hende ta focus riba covid, ta buska kura, vaksin pa covid, anto aids ku ta t'ei hopi promé, un ta buska kura p'e. Un ta buska kura p'e. Ke men nan a konformá nan ku ya, esun ku haña aids pèg hòt. Bo komprendé ke men ami ta asina mi ta mira anto. Laga mi bisa asina. Shownan tur, atrobe un bia mas Dudley, un miyon di danki. Nos lo keda souiso den kontakto. Odette, nos ta keda den kontakto sigur sigur. Si Sigurita. bosan ta pensa ku tin algu ku Pika Pika Talk Show por nifica algo pa boso den kalke charla of kalke ontwikkeling, laga mi sa, anto nos ta wak kon nos ta hinkele den otro, anto pa tur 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 nos siguidoresnan, danki ku bosnan a kompaña nos awenochi ku nos a interkambia idea, pensamentu, anto hasi pregunta, un danki pa boso tur Anto mi ta deseá boso un bon siman, pero promé ku mi sera programa, shona mi kier a kòrda bosnan ku djarason awor nos tin un edishon spesial huntu ku Jean Henriquez ku Vivian Lucia. Ya ku nos ta ban papia atrobe di e e fecha aki ku ta un fecha mundialmente ku a wòrdu skohí pa tur e víktimanan ku a fayesé dor di maltrato doméstiko òf nan a fayesé dor di gewèld. Bo, mi ta deseá boso un bon siman, anto boso tur, Hendrik Schotte, Ana, bosnan tur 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 un bon siman i un brasa fuerte pa boso, boso tur. Kòrda bon shonnan, kada kos ku boso hasi, manera bosan por mira di Dudley ku Odette, nan tin un bon trabou ta hasi, anto nan ta hasiele ku amor den e kurason. Ku amor nan ta hasiele. Awèl, ban draga bei nos tambe, pasobra nos tambe por. Sigur sigur. Ban kuida. I un bon siman. Pica pica, pica pica. Pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita, Pica pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita, Pica pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta.